Дьэ, Виталий Гаврильевич, махтанар дьонум диэн интервьюну бүгүн үһүс төгүллээн устабыт. Дьэ бүгүн туох сэһэннээххин сэппэннээххин? Баһаалыста кэпсээ эрэ дьэ. Дьэ, махтанар дьонум диэн бүгүҥҥү кэпсээммэр кэлэн иһэн толкуйдаатым. Суруйааччыны кэпсиирбэр литература туһунан эбэн кэпсиэм, ойуулуур-дьүһүннүүр худуоһунньук идэлээх киһини кэпсиирбэр хартыына туһунан, худуоһунньуктар туһунан эбэн кэпсиэм уонна Музыкант туһунан кэпсиирбэр эмиэ музыка эйгэтин холбуу тутан сэһэргээн көрүөм. Чэ, бастакы кэпсиир киһим, махтанар киһим Урсун диэн суруйааччы. Урсун Уус Тааттаҕа төрөөбүт киһи, Биир дойдулааҕым эмиэ. Мин кинини кытта 90 сылларга Сэбиэскэй Сойуус ыһыллан Россия буолар төрүт сокуона суох Олорбут кэммитигэр Таатта түмсүү диэни тэрийиигэ онно билсибитим. Онно Таатта түмсүүгэ Таатта баараҕай дьоно Дьокуускай куоракка үлэлиир дьоннор элбэхтэр этэ. Холобура, Баһы Никитич Быччахаанап, Урсун бэйэтэ, Оччолорго Уһуурун Омоллоон баар, улахан суруйааччыларбыт оҕолоро, холобура, Людмила Реасовна Кулаковская, Лариса Кулаковская. Дьэ уонна билиҥҥи 70 саастаах дьоннор оччолорго эдэрчи дьон этилэр, олор бары бааллар этэ. Дьөгүөр Барыыһап, элбэх-элбэх Үрдээх күүстээх бөлөх этэ түмсүү этэ Ирина Бояринова ситигирдик. Оччолордооҕу Таатта түмсүүтэ бастакы түмсүүгэ Оччолордооҕу тахсан эрэр тааччы дьонун өрө анньыа этэ. Холобура, Афанасий Федоровы биһи быыбарга өйөөбүппүт. Холобур, ити Дьокуускайга турар улуу пааматынньыктар кэпсэтиилэрэ-ипсэтиилэрэ, ону убайдар кэпсэтиилэригэр биһи массыыналаах дьоннор илии-атах буолан көмөлөһөр этибит. Онтон атын үөрэҕирии эйгэтигэр Таатта оҕолоругар көмө, сүбэ-ама буолуу элбэх этэ. Оччолорго уһуурун омоллоон, тыыннаах буолан үлэлииргэ сүрдээх үчүгэй этэ. Саха сирин духовнай лидерэ Биһиги улуус киһитэ буолан кини аатын ааттааммыт ханна баҕарар аан кэбэҕэстик аһыллар кэмэ этэ. Ол гынан баран оттон Сэбиэскэй Сойуус ыһыллыыта дьэ бу. Ол кэмҥэ дьэ Саха Республикатын бастакы президенэ Михаил Ефимович Николаев тахсыыта Дьокуускай куорат мээрэ Павел Павлович Бородин ити дьону кытта кинилэр ирдиир үлэлэригэр сөп түбэһэн Таатта түмсүү хамсааһын оҥорор этэ. Дьэ онно Урсуну кытта онно билсибиппит. 95 сыллаах мин маннайгы атын ырыаһыппын диэн кинигэм тахсыбыта. Онно кини кэлэн. Ол дьоро киһиэхэ сүрдээх үчүгэй тыллары эппитин өйдүүбүн. Ол кэннэ граждан проекка буолбут кэнсиэр кэннэ, ол сүрэхтэнии кэннэ 200 киһи көрөөччүлэри барытын ыҥыраммыт ЛОРП остолобуойугар барыларын Таатта түмсүү чэйдэппитэ. Людмила Романовна Богатырева Таатта түмсүүтүн салайааччыта эдьиийим Чөркөөхтөр буоллахпыт, ону туох диэбитэ. Виталий эйиэхэ телевизор ылан биэрэбит дуу эбэтэр бу сэттэ тыһыынчаҕа дьону аһатабыт дуу диэбитигэр, дьону аһатыаххайын диэбитим. Инньэ гынан ол 200 киһини барытын остуол тардан чэйдэтэн сүрдээх үчүгэй урааһынньык буолбута. Ол видеота баар ээ, хата биирдэ эмэ ютубка таһааран дьону эргэни билигин сиригэр элбэх киһи суохтар, санатыах баар эбит. Дьэ итирдик Урсун билсиһибит ыкса чугасыһан испитэ. Онтон кини миэхэ этэр этиилээх буолбута. Суруйааччылар сойуустарыгар, Саха сирин суруйааччыларын сойуустарыгар киириэн этэ онно Николай Лугинов эйигиттэн тылбаас ирдиир диэбитэ. Ол алта хоһоон тылбааһын да элбэх сылга дьэ кыайбатах киһи сылдьабын. Инньэ гынаммын сыллар ааспыттара. Иккис кинигэм мин Сахабын диэн кинигэм эмиэ ааспыт үйэҕэ тахсыбыта. Ол кэннэ эмиэ эппитэ. Инньэ гынан ол тылбааһы кыайбаккабын Уруйааччылар оччолорго кыайан киирбэтэҕим. Итилигэр көмүскүүр дьоннор баалларын кэннэ. 2013 сылга кэлиин, уонтан тахса сыл буолан баран, Хахайгын уруйааччыларын сойуустарыгар уруйааччы чилиэнэ буоламмын бу кэпсии олоробун. Сөп. Урсуҥҥа Хатаска хоммуппун наһаа үчүгэйдик саныыбын. Николай Егорович Винокуров Урсун поэт, публицист уонна бу историянан дьарыктанар улахан наукаҕа олус чугас уонна улахан дириҥ билиилээх киһи этэ убайым. Дьэ онно ол Хатаска хонорбутугар куруук литература туһунан, саха сирин дьылҕатын туһунан кэпсэтэр да этибит ээ. Киэһэ бараммыт Тыымпыга киирэммит көлүйэ кытылыттан от охсубуппут кроликтарыгар Кроликтары иитэр этэ. Ону мин сүрдээх элбэҕи тэлэһитэн биспитим аҕыйах куулалар эбит, ону мин билбэт буоллаҕым дии. Оннук дьэ куобах аһатан, кролик аһатан сүрдээх интэриэһинэйдик хоммуппун өйдүүбүн. Биирдэ массыыналаах этим буоллаҕына, Виталий көмөлөс диэн уола ГАИ-га тутуллубутугар баран ГАИ-ттан быыһаабыппытын улаханнык махтаммытын ити харахпар көрдүм. Уонна кини бу мин Тааттаҕа үлэҕэ кэлбитим кэннэ Баһылай Трубукин диэн биир дойдулаах уус таатталар буоллаҕа. Убайын наар Саппай уопса кинини өйүү убуу сылдьар этэ. Онно биирдэ Ньукулай Неустроев юбилейыттан иһэллэригэр миигин оччолордооҕу Саха сирин суруйааччыларын сойууһун бэрэссэдээтэлэ Мытаах Тыый, бэрэ ким этэй да? Данила. Э? Данила. Уох да. Хаабатар Тыый, ой буду буду. Не буолар эбит. Хаба-тараахтын билиһиннэрдэ. Ото убайым били суруйааччылары кытта билиһиннэрэ сатыыр буола, чугаһата сатыыр. Ээ, оннук кэлин Хаба-Тараахаптыын Алампа музейга Дьокуускайга хааскайа эҥин элбэхтик түспүппүт. Ону Бүөтүр Оконешниковтан көрсөн ылбыт киһи ол хаатысканы. Итигирдик. Урсу туһунан кэпсээтэххэ элбэх, бу куоракка олорор дьиэтигэр эмиэ сылдьааччыбын. Халысхалыы сылдьан эмиэ хонун эйгэлэри, идеялары кэпсэппитин өйдүүбүн. Оннуттан Эмэн Хопурун Данилов төрөөбүт алаастарыгар Горнайга, Бор алааһыгар хаамсыбыппытын эмиэ истиҥник саныыбын. Мин дьиҥэр бу Урсуну кытта кини айас чугас доҕорун холбуу бииргэ тутан кэпсиэхпин баҕарбытым. Кини ойукулуун айа киһи холобур гынар гына доҕордоһор. Киһи этэ, олус чугас доҕордуулар. Оннук Урсун нөҥүө мин ойукуну кытта билсэммин үһүс киһинэн кинилэр бөлөхтөрүгэр киирэммин бу Урсун кэлиҥҥи сылларын барытын үһүөн бииргэ атаардыбыт. Ойукубутугар массыынанан Покровскайга тиийэр этибит. Дьэ, күнү быһа ыаһахтаһай, кэпсэтии-ипсэтии. Аны байааннаах барабыт, иккиэн ыллыыллара үчүгэйи. Уһун киэһэни быһа. Ырыа-тойук. Аны уруккуну ахтыһаллара үчүгэйи. Классик суруйааччылары, литератураны кэпсэтэллэрэ киэҥин-куоҥун. Ол убайдарбыттан элбэҕи да ылбытым ээ. Ойукуну кэлин убайбын кэпсиэм дии саныыбын, онон оттон ойуку туһунан улаханнык ахтыбаппын. Убайым бырастыы гыныаҕа. Тиит Арыыга кини төрөөбүт дойдутугар урсуннуу сылдьыбыппыт. Кэлэн иһэн ойуку даачатыгар уруйааччылар бары чээйдээбиппитин өйдүүбүн. Бу үчүгэй да доҕордуулар этэ. Мин дьэ кинилэри оччолорго бэйэм интервью ылан дьэ видеоҕа устан үйэтиппит киһи буолабын. Икки төгүл Өлүөнэ биэрэккэ биэрэгэр кытылга олорон уонна үөһэ хайаҕа тахсан эмиэ кэпсэппиппит. Элбэх да билиилээх, былыргыны наһаа даҕаны ырытар дьоннор этэ. Урсун Хаамый чаҕылхай үлэтэ литератураҕа Иккис кинигэтэ умнуллубат урукку, биирдэрэ буллаҕына Тыы, былыргы. Дьэ, убайым бырастыы гынары өйдүүр инибин. Умнуллубат урукку иккис кинигэ бастакы кинигэ О да, дьэ да өй бааллар да буолар эбит да. Туох былыргы диэн этэй да? Иккиэннэрин үчүгэйдик аахпыт кинигэлэрим ээ дьэ өйүм баалла-аалла. Аа Оннуттан кини бу кинигэлэрин суруйа сылдьан Монголияҕа бара сылдьыбытын билэбин, кэлэн кэпсээбитин өйдүүбүн. Аа иҥнэн хаалбыт өйдөбүллэригэр бэйэтэ илиэ чахчы тиийэн онно кэпсэтэн-ипсэтэн быһааран кэлбит этэ. Соннук. Оннуттан бэйэтэ Байаҕантай киһитэ буолла. Инньэ гынан бу Байаҕантайдар монгол төрүччүлээх дьон диэн буолар. Байаҕыыннар, Байаҕуу диэн монголга биис ууһа баар, аҕа бииһин ууһа баар эбит. Онон ити тыһыынча сыллааҕы монголлар. Өбүгэлээх дьоннор баайаҕалар даҕаны, байаҕантайдар даҕаны. Оннук Уус Алданнар эмиэ кыбытыахха сөп. Дьэ, чэ мин итини кэпсээним түмүгэр өйдүөм дии саныыбын. Онно этиэҕим ити Урсун бастакы кинигэтин. Урсуннаах ойугуга литература туһунан кэпсэтэргэ кинилэр миигин тоҕо чугаһаппыттарын этэр буоллахха, бу литература эйгэтин мычырытар эбит диэн бэйэтигэр сөптөөх киһи курдук бэлиэ ылан маяк охсон ылбыттара дии саныыбын. Кинилэргэ элбэх киһи уруйааччы кыттыһыан баҕарара буолуо ээ, бааллар да этэ. Ону ол убайдар чэ миигин чугаһаппыттара мин наһаа улаханнык махтанабын. Аны саха литературатын туһунан эттэххэ холобура һааскы кэм. Бу саха энциклопедията, эпопея роман. Манна бу сюжеттары үчүгэйин дьэ кэпсэтэ-кэпсэтэ наһаа да үөрэр этибит ээ холобура тыый да ити тыын бардыын тыы бардыын бардыын дии-дии Һөдүөччүйэ Микиитэ уолун кууһан турара Амма кытылыгар. Хайдахтаах курдук хартыынаны, хайдахтаах курдук көстүүнүй, хайдахтаах курдук уобарастарый? Эбэтэр Дьөгүөрдээн уһун кыһыны быһа Охуоскайга үлэлээн баран кыһыҥҥы үлэлээбит хамнаһын ылан дьэ уһуох аахырдаах, дорообо чэйдээх уонна дьэ биир эмэ ол бурдуктаах Бу тиистэрэ ордьойон, чалбаҕы кэһэн хааман иһэрэ, Даарыйа эмээхин эбэлэрэ ол сиэннэрин кытта балаҕан иннигэр тураллара үчүгэйдик таха уруһуйдуур ээ. Уруһуйдаан, ыллатан, сэһэн-тэппэн оҥорор ээ Амма Аччыгыйа барахсан. Кини курдук итинник ойуулаан-дьүһүннээн таба уорастары биэрэ суруйааччы уох ээ. Уонна холобура Төлкө, Ньукулай Якутскай, Маайа уонна Сүөдэр Бу Маайа баай аҕатыттан тапталга бэринэн Сүөдэри батыһан дьэ баран «Уу, төһөлөөх эрэйи көрөллөрүй, доҕоор» Баай дьадаҥы кэмэ дьэ уруһуйданар аххан ээ Тыллара үчүгэйиин, күннүк уурастыырап редактор буолбут, бэйэтэ олоҥхоһут оҕонньор дьэ да ыллыы сылдьар тыллара барыта. Ньукулай да Дьокуускайыттан маастар бөҕө буоллаҕа, ону диэки баадык диэки тылларын ыллаппыттара үчүгэй ээ. Мин ити төлкөнү сэттэ уон музыкальнай оскуолаҕа үөрэнэ сылдьаммын Таппаахаптарга олоро сылдьыбытым, онно киэһэ аайы дьэ Екатерина Таппахова, Ойуунускайтан уордьан ылбыт эмээхин, саха бастакы милиционер эмээхинэ. Ол эдьиийбэр Маайаҕа, ийэм эдьиийигэр уонна оҕолоругар аахтарар этэ ол төлкөнү. Куолаһым улахан буолан Күн аайы бу страницаҕа кэлбиппиттэн дьэ ааҕан, биэсигин страницаны ааҕан баран утуйдубут диир этим. Ити төлкөнү. Онон дьэ ити төлкө сүрэх тэбэрин тухары хайдаҕый? Опрун Данила туох диэн этэ бэрэ? «Аа, маама, маама» диэбитинэн оҕо киирэр дии. Онно бу Надежда учуутал буолла, эмиэ иһит сууйа туран тириэккэтин тоҕо түһэрэр. Уонна Сергей диир дии ол хаһан эрэ бииргэ устудьуоннааҕы бастакы таптала оскуолаҕа учууталлыы кэлбитигэр. Хайдахтаах курдук арамаан хаҥаланнай да дьэ. Алааһап туһунан. Аны элбэх-элбэх буолар. Киһи биирдэ олорор оҕо дьон наһаа да ааҕар этим. Кыыча томмот. Оччолорго оо киһи буолла эдэр киһи. Наар тапталы көрдөөн дьэ. Бу Кыыча Томмот гражданскай сэрии булууска киирэннэр бу илиилэрин таарыйсаллара, дыр гына түһэллэрэ дьэ. Хайдахтаах курдук эмиэ суруйааччылар дьэ үчүгэй даҕаны түгэннэри үйэтитэллэрэ. Аны бу суонда хайдаҕый? Аргыылап оҕонньорго хамначчыт уол диэххэ дуу. Хаҥарбат атаан. Ол суонда аккын ыарҕаҕа көлүй, ыых Мууста биллэр ыых, маста тас ыых барыта оннук. Ону наһаа үчүгэйдик киһи айас аһынар гына, ылынар гына, айас киинэ курдук хараххар көстөр гына суруйаллар эти суруйааччылар барахсаттар. Итинник киһи элбэҕи этэн бара туруон сөп. Аны оттон итери литератураны бүтэрэн биһиэхэ биһи мин туохха Мин киһибин диэн кинигэни таһаарбытым кэннэ үһүс кинигэбэр презентация буолуон иннинэ дьоннортон интервью ылан видеоҕа устубуттар этэ. Онно биир күн Олоҥхо театрыгар хаалаҕа кэлбитим ким кэлэн олорор этэ. Учууталым Бииктэр эн билэҕин ким? Бурцев Анатолий Алексеевич, мировой литература Учуутал этэ, дьиҥнээх академик, дьиҥнээх академик. Бу доктор наук хайдах өбүлэһиннэрбиттэрэ эбитэ буолла, ити бу быһылларга өлөн хаалла Аҕыһынчанан туолан баран. Итилигэр өйдөөх, билиилээх киһи. Ону иһиттим ээ, мин онно олороммун. Уу, бу аан дойду литературатын, мировой литератураны кэпсиирэ үчүгэйин баҕар. Астына-астына дьиэлээтим, туох да үчүгэйдик ырыталларый, туох да үчүгэйдик итилигэр литератураны кэпсии-кэпсии мин ханнык эрэ кыракый хоһооннорбун маарыннатан, метафора оҥорон ханыылатан кэпсиирий диэммин. Туох да дьоллоох киһи дьэ ээ Бурдан ойон дьиэбэр тиийдэҕим дии. Хасыҥҥытыгар кэлбитим операторым этэр: "Даа ити ити кини кэннэ эмиэ дьоннору устубутум, ону буллаҕына ити Бурцев Анатолий Алексеевич үрдүнэн устан кэбиспиппин" диир. Оччолорго маннык лиэнтэ видео Инньэ гына хотторон кэбиспит. Оо, оннук хомойбутум диэн бу орто дойдуга төрөөммүн биир хомолтом ити сылдьар. Ону эн хайдах хатылыахпыный суох буоллаҕай. Дьэ ол онтон хэдиптээн мин аан дойду литературатын эмиэ чинчийэр буолбутум. Кэлин олоҥхо эйгэтигэр киирэн баран буотун чинчийэр эмиэ ырытар буолбутум. Онон дьэ аан дойду литератураттан кылгастык быһа тардар буоллахха, то литература ханна үөскээбитий диэҥҥэ то бу биһи бииркэрдии бииргэ үөрэммиппит. Ол Дубайская культура диэн Homo sapiens бастакы киһитин Африкаҕа үөскээбит диэн буолар үс мөлүйүөн сыл анараа Онтон кэлин ол кэлиҥҥи хас эмэ мөлүйүөн ааспытын кэннэ Африкаттан ол киһи өйдөөх дьоннор туохха кэлэллэр. Индияҕа кэлэн бараннар аан дойдуну биир гына тарҕаналлар. Онон мин хардары литература Индия үөскээбитэ буолуо дии саныыбын. Оннугу ханнара аахпыт курдук саныыбын. Эбэтэр ити фараон кэмигэр шумердар кэмнэригэр 6 сыл анараа өттүгэр буолуон сөп. Чэ оннук. Ол гынан баран отон бу дюктайская культура диэн Бу бииргэ үөрэммит уолум Виктор уста олорор буолан хайдах эрэ аны устудьуоннаабыт кэммин санаан Дюктаевская культура диэн 35 тыһыынча сылтан бэтэрээ бу киһи аймах холбоһон түмсэн бөлөхтөһөн аҕа ууһа буолан кэлин ити шумердар Судаарыстыба римляннар судаарыстыба буолалларыгар тиийэ хайдыы 35 тыһыынчаттан бэтэрээ кэлбитэ. Ситирдик, онон буллаҕына ол литература мин санаабар оннук. Ол гынан баран бастакы литератураҕа аан дойдуга биһи аныахтаахпыт Гомеры буолуо. Тоҕо диэтэххэ Гомер Илиада уонна Одиссея диэн ол сана үһүйбүт үөр кэпсээннээх. Эпическэй айымньы. Онно ити Илиадаҕа баар дии. Олоҥхо курдук эбээ. Аны бу бэйэтэ буллаҕына хараҕа уо иһиэтэ сылдьаннар дьоҥҥо кэпсиир. Бастакы грек суруйааччыта. ырыаһыта диэн буолар буоллаҕа дии. Биһиэхэ бу табааҕырап оҕонньор курдук. Холобура эмиэ аҕа 90 саастарыгар көрөрө мөлтөөн, көрөрө суох буолан Ойуунускай ити Уус Алдаҥҥа илдьэ сылдьыбыта эҥин ити хайдах эрэ эмиэ маарынныыр дии Гомерга табааҕырап олоҥхоһут. Чэ эбитэ хааллын. Ону Бээрэ да, онно туох диэн баар этэ дии, бу Дьулуруй Ньургун Боотурга олоҥхо маарынныыра туох Ахиллес диэн киһи уонна оччолордооҕу Троя ыраахтааҕыта Приам диэн киһилэрин кытта өлөр өстөөх дииллэр. Тиис-тиискэ, муос-муоска, туйах-туйахха да киирсии. Дьулуруй Ньургун Боотур Арсан Дуулайы кытта дуу эбэтэр Кутузов Наполеоннуун дуу эбэтэр Гитлер Сталинныын да курдук өстөөхтөрүн курдук өстөөхтөр, улуу өстөөхтөр. Ону буллаҕына бу Ахиллес Приам уолун Гидроты өлөрөр эрэ. Өлөрөн баран бу телегаҕа соһон иһэр хартыыната ити уоттар быыстарынан баран баран онно Зевс этэр дии туох диэн тохтотор уонна ол Приамныын көрсүһэллэригэр инник эйгэ үөскүүр. Бу Ахиллес өлөрбүт Гердат буойуну уонна бу Гердат айбыт аҕатыгар өлөрүөхсүт өлүөхсүтү аҕалара Приамҥа. Бу хартыыналарыт. Ханна да улахан хартыына. Онно да үөскүүрэ бу дьэ. Көрсө түһэллэр онно маккыраччы иккиэрки Аан дойдуну атыйахтаах булуу оччолорго Александр Македонскай иннинээҕи кыргыс. Марылаччы ытыы-ытыы тобуктуу түһэн маҥан куустаһан маккыраччы ытыыллар. Бу хайдаҕый да? Хайдах манна Гомер маннык толкуйдаата ханна да суох эйгин. Таҥара эйгэтин кини ылыннаҕа дии ол аата духайдаах. Аны оччолорго Библиян да суох, ислам эгэ баар буолуо дуу, суох буолла туох даҕаны. Канон суох. Онон дьити наһаа улахан киһи аймахха Гомер итирдик хамсааһын оҥорон Ити Гомер бастакы суруйааччы диэн. Аны бу кэлиҥҥи суруйааччыларга киһи Амар Хайаамайан хайдах умнан иһиэххиний бу эдэр сааһыгар оҕо сылдьаннар буоллаа дии. Таптаабыт кыыһын батыһан үйэ саас тухары хас эмэ уонунан сылы быһа батыһан баран тиийэр эрэ бу. Үлтү кырдьан аалан баран бу оҕо сааһын тапталын доҕорун баай киһиэхэ биэрбиттэрин батыһан кэлэр онно ол аа тибилиҥинэн уулусса диэххэ уулуссанан баран иһэр ол тапталын көрсө түһэр ыраахтааҕы билиҥҥинэн кэргэнэ ол Ону бу дьахтар да бу Амар Хайааны көрөн баран, олорорун көрөн баран утары тиийбэтэ. Тиийбэтэ ээ, дьахайбатта. Ол гынан баран бара турбутугар төһөлөөх дууһатыгар ыарыы баарын киһи эрэйэр эрэ буоллаҕа. Бу эмиэ дьикти баҕайы хартыына. Онон Амар Хайаа. Чэ, түргэн оҕус кэпсиэххэ ким этэй? Шекспир Гамлета. Гамлет 38 пьесалаах. Онтон хаамай чаҕылхай айымньыта Гамлет. Биирдэ Гамлетка өлбүт аҕата кэлэн үөһэттэн аҥарар ээ халлаантан. Миигин бииргэ төрөөбүт быраатым эн абаҕын дьаатынан өлөрбүтэ диэн уонна эн ийэҕин кэргэн анаан олорор диэн. Маны хайдах толкуйдуохха сөбүй да? Бу дьэ Шекспир дии. Аны буоллаҕына ити классикалар диэҥҥэ английскай айымньы Аны кими этиэххэ? Сервантес айымньыта. Дьэ дьиибэ да буолар эбит. Ити ээ, бэлэмнэммэккэ кэлэр диэн тугу бэлэмнэммэт буолуо өйбөр барыта баар буо. Сервантес айымньыта да тыы Дон Кихот дьэ Аны Байрон. Бу Байрон английскай суруйааччы. Дон Жуан. Туох да эр бэрдин туһунан, үрдээх ойоҥсох киһи туһунан суруйбута ити классика литература. Пушкин кинини түктэн, киниэхэ бу киниттэн аҕыйах сыл аҕа эрэ киһини киниэхэ маарынныы сатаабыта эмиэ баар. Онно кими этиэххэ сөбүй, доҕоор? Фауст Гёте. Бу түөрт улуу суруйааччылары, классиктары киһи аймах хаамай бастыҥ сэһэнньиттэрэ, тэппэнньиттэрэ диэххэ сөп курдук арай. Всех времен и народов диэн бары кэмҥэ бурдук аахтахха. Ото кэлин 19 үйэҕэ оттон дьэ биһи дьоммут тахаллар буоллааччы. Ол гынан баран 19 үйэ хаамай бастыҥ айымньытынан Виктор Гюго француз суруйааччыта «Отверженные» диэн айымньытын ааҕаллар. Бу обществоттан диэххэ билиҥҥи тылынан эбэтэр дьон барыта тэйиппит дьоно. Киһи барыта үүрбүт дьоно дьэ хайдахтаах курдук аҥардас аатыттан даҕаны киһи халлан кинигэни нэһиилэ арыйыан сөп. Виктор Гюго диэн оо улахан уруйааччы буоллаҕа. Ким диэн этэй били ырыа улахан айымньыта «Собор Парижской Богоматери». Ол ырыатын мин сахалыы тылбаастаан эмиэ репертуарбар киллэрэн ардыгар ылааччыбын. Бу бөкчөгөр киһи айылҕа таҕыстаабыт киһитин Эсмеральда диэн кэрэ кыыс диэн өйдөбүл булла кэрэ кыыс. Ол кыыһы таптаан дьэ бу улахан айымньы буоллаҕа дии уонна бэйэтэ кэлин үлтү түһэн өлөн Барыта драма, барыта трагедия ити классикаларбыт да. Дьэ ол гынан баран киһини тардар да киһинник кинигэлэри аахтаҕына төттөрүтүн сырдыкка үтүөҕэ кэрэҕэ тардыһан баран. Билигин ити суох буолан хаалла дии. Билигин барыта Холобура бу мин 60-70 саастаах дьоннор чэ биир уонна саастаахтар баҕар киирэллэрэ дуу. Поколение X диэн. X көлүөнэ диэн билигин этэллэр. Ол аата биһиги киһилии сыһыаннаатыбыт, дьону кырдьаҕаһы ытыктыыр, Айылҕаҕа чугас иҥин эйгэ. Билигин буллаҕына бу аа Тюрдон аһааттан бэтэрээ, Биохонтон аһаастан бэтэрээ Z диэн, поколение Z. Ол аата буллаҕына дьэ сайдыы технология кэлбит кэмэ, дьон кинигэни аахпат буолуута саҕаланыыта барыта дьэ сайдыы киирбиги хаабырыы да диэх курдук эйгэ. Аны билигин альфа диэн поколение кэллэ. Ол аата искусственный интеллект. Искусственный интеллект Бу программанан үлэ эйгэтэ кэллэ. Ол аата робот эйгэтэ. Билигин искусственнай интеллеккэ оннооҕор бу судаарыстыбаны салайарга Халалта эйгэтэ эмиэ киирэн эрэр. Ол курдук отчуоттарын оҥорорго тиийэ, улахан үлэлэри оҥорорго барыта искусственнай интеллект нөҥүө көмөлөһүннэрэн үлэ бара турар. Онон альфа кэнниттэн өссө Эһиилгиттэн бета диэн көлүөнэ кэлэр дииллэр, ол буолла буотун робот эйгэтэ кэлэр дьэ. Сотору маҕаһыыннарга киирдэххэ продавец робот буолуоҕа, учуутал робот буолуоҕа диэн курдук остуоруйа курдук итинник гипербола оҥорон омуннаан кэпсээтэххэ итинник эйгэлэр иһэллэр. Барыта Киһитэ суох массыыналар олоххо киириэхтэрэ. Роботтары кытта кэпсэтэр буолуохпут, роботтары кытта тэҥҥэ ыллыыр буолуохпут. Мин Москваҕа үөрэнэ сылдьыбытым онно Российский государственный институт интеллектуальной по собственности диэн үөрэххэ үөрэммитим онно ол авторскай быраап эйгэтигэр Үлэлээбитим, үөрэммитим, туттарсыбытым уонна оттон көмүскээбитим. Онно буоллаҕына икки түгэн этэбин. Биир түгэн архыып билиотекатыгар илдьэ сылдьыбыттара. Ону мин кытыыга туран хаалбыппар 27 буолан үөрэммиппит. Кытыыга туран хаалбыппар молодой человек помогите диэн буолла, көмөлөһүү тиийбитим чэ арыйа биэххэ дуу. Миэтэрэ аҥара курдук халыҥнаах былыргы кинигэни нэһиилэ кыайаммын аҕаламмын однокурсниктарбар көрдөрдүк көрдөрөргө. аҕал диэбитигэр аҕаллаҕым дии. Онон дьэ бу хас эмэ тыһыынча сыллаах ол эйгэни туппут илиилэр диэххэ. Онно наһаа дьиктиргээбитим. Дьэ кинигэ диэн наһаа дуулуу сыаннас. Иккис түгэн ол институкка практика диэҥҥэ биир киһи эппитэ. Сотору курдук салгыҥҥа удуһурааһын тардаммын телевизор онно көрүөхпүт диэбитэ. Оччолорго мин үөрэнэ сылдьар кэммэр 2 сантиметрдаах, 3 сантиметрдаах телевизордар Москваҕа хаҥа кэлбиттэрэ. Сотору 5 миллиметрдээх буолуо диэбиттэрэ, онтон оннук таҥас курдук телевизордар баар буолуохтара диэбиттэрэ. Дьэ биһи соһуйуу өмүрүү оҕо. Барыта кэллэ дии. Билигин Кытайга уулуссаҕа роботтар киһи курдук хаама сылдьаллар. Эн араарбаккын да диэх курдук. Киһиттэн араарбаккын. Оннук үчүгэйдик оҥорор буолан эрэллэр. Хайдыы да хайдыы. Чэ онон ити барыта литература эйгэтигэр сыһыаннаах буолан итини кыбытык инник кэпсиэх буолбуппун кэпсээтим. Урсуммар төнүннэххэ. Урсун диэн киһи киэн туттара диэн билиҥҥи үйэҕэ наһаа кырдьыксыт киһи этэ. Кырдьыксыт. Кырдьыксыты мэһэйдиир бөҕө буолла билиҥҥи кэмҥэ. Ол гынан баран бу биһиэхэ чугас дьонугар хайдахтаах курдук кини аптарытыатый? Бары суруйааччылар бары ытыктыыллар кинини. Киһи быһыытынан. Аа, быралыйбат былыргы диэн эбит Урсун кинигэтэ уонна умнуллубат урукку диэн. Дьэ. Дити, ол иһин Урсун Наһаа чиэһинэй, наһаа дьоҥҥо махтанар, үчүгэй оҥорбут дьоҥҥо, үтүөнү оҥорбут дьоҥҥо. Оннук киһи этэ. Хаамыы өһөҕөрүм диэн холобура бу Дьокуускайтан бу Тааттаттан Дьокуускайга барыахха дылы Тохтообокко эрэ саха ырыатын барытын ыллаан тиийэр. Холобура, түөрт куплеттаах ырыа буолла, түөрт куплетын барытын. Биһиги 60 сырдааҕы ити классика ырыаларбытын, сахалыы ырыаларбытын, байаанынан айыллыбыт бастакы ырыалары барытын нойосуус билэр. Аны үчүгэй баҕайытык интонацията бар. Үчүгэй баҕайытык матыыбын барытын чопчу, чуолкайдык табаллыыр. Ити олус күүстээх хаачыстыба ити, инник киһи уол. Энциклопедия да бу ырыа эйгэтигэр. Онон доҕоруом, убайым Урсун миигин бэйэм бөлөххөр ити ойуку Урсун буолан үсүһүнэн ылаҥҥыт бу кэлиҥҥи сылларбын наһаа киэргэппитигэр наһаа махтанабын убайбар. Ойуку мин ойукуну кытта билсиэхпин эмиэ баҕарар этим, аны кини буллаҕына эмиэ онно ханыыр эбит, ону бу дьэ Кини доҕоро Урсун мин убайым дьэ билиһиннэрэн билигин ааттаах үчүгэй доҕордууларбыт ойуклуун Хата бараай диэм этэ сотору Покровскайга Ойуку онно балаҕаннаах даачатыгар Ойуку туһунан биир хаамыы өһөҕөрүм диэн да үйэ аҥаара биир массыыналаах Сабыс-саҥа курдук. Дьиэ дьиэтиттэн даачатыгар барар, даачатыттан дьиэтигэр кэлэр. Бүттэ. Араапына да бу. Ону бэйэлэрэ чэнчистэрэ да эбээт иккиэн айа-дайа. Оо, үчүгэйдик да кэпсэтэр этибит ээ. Сорох кэпсэтиилэрбитин видео устубуттарбыт бааллар. Хаамый кыһыыката диэн видео уһулла олорон Камерабыт батареята игин бүтэн хаалар игин. Ол кэнниттэн кэпсэтиилэрбит. Сүрүннээн кинилэр дириҥник кэпсэтиилэрэ оо, оһуобай да буолар этэ. Бу ырыталлара үчүгэйин, бу ырааҕы таһыйалларын, баһа хатылын миэстэтигэр сөбө туһаналларын. Интеллигеннэр аны иккиэн. Дьиибэ батта. Бэйэ-бэйэлэрэ сыһыаннара үчүгэйэ сылаа. Дьэ, Уонна литература туһунан, Урсун туһунан киһи өссө тугу этиэ эбитэ буолла. Поэзия диэн уопсайынан таҥаралыын кэпсэтии диэххэ сөп. Поэзия диэн эбэтэр быһах биитигэр туруу, быһах биитинэн хаамыы. Эбэтэр очуос хайаҕа аҥар атаҕын турар, аҥар атаҕын халгыҥҥа. На краю пропасти диэбит курдук. Ити турукка поэзия баар. Дьиҥнээх поэттар ону билэллэр. Ону дьиҥнээх поэт олус сэдэх. Графоманнар диэн ол аата наһаа элбэҕи уһуруйаллар гынан баран хоһоонньуттар элбэхтэр. Чэ ол бэрт буолла эмиэ дневник курдук. Күн аайы сарсыарданы күн аайы дорооболоһоллорун уруйаллара буоллун. Ото поэзия диэн буотун ураты. Киириилээх, оттоку тахсыылаах, оннотон түмүктээх, киһини таарыйардаах. Метафора ханыылатан суруйуу уох былаан кэлин ойуулаан-дьүһүннээн сахалыы аллитерациялар эҥин чэ ити эйгэ жанр элбэх буоллаҕа дии. Холобура акростих диэн баар буолла. Туох диэххэ үһү Бурдук үөһэттэн аллара түстэххэ бастакы буквалара тугу эрэ этэр буолар. Чэ холобура буоларын Горбачев диэн буһуруйдум. Горбачев О отменит Р работай Б Брежнева, Андропова, Черненко, если выживет. Ити акростих. Инник ол будете приемнар, литературнай приемнар олус элбэхтэр. Олор эҥин бары кэлин бүтэн хаалла. Ити Горбачев ити туох буолбатах, хоһоон буолбатах ити холобурдаан этэбин. 15 сыллааҕы перестройка уларыта тутуу Горбачев кэлбитигэр итинник кэпсэтэллэр этэ куукуна ол өйбөр киирэн кэллэ. Уонна Уруйааччы эйгэтэ диэн логика буоллаҕа дии Таба толкуй. Миэстэтигэр тылы таба туруоруу ити эйгэлэргэ Олох уонна өлүү икки арда барыта поэзия ол айа-дайа. Пушкин Евгений Онегина диэ. Татьяна, ити Евгений, Ленскэй. Ханнык баҕарар поэма барыта, ханнык баҕарар роман барыта треугольник үс киһи айдаана дьэ таптал эйгэтигэр. Таптал эйгэтигэр холобура наһаа көҥүлүүр кэпсээним Аҕалыы кэпсээн буолтара. Чингиз Айтматов Джамиля оҕолор ким этэй уолун аата? Джамиля уонна Өйдүөм. Дания. Биирдэрэ киргизскэй, биирдэрэ казах. Сэрии кэмигэр поезтан бэйэлэрин аулларыгар диэххэ дуу, икки көстөөһүргэ тэлиэгэнэн бурдук таһаллар. Ону бу бэйэтиттэн аҕыйах сыл аҕа киһини Данияры эдэрчи уол буолла эмиэ сэрииттэн бааһыран кэлбит уол. Тэбби дьэ 15-тээх кыыс кинини күлүү гыннагын, күлүү гыннагын сүктэрэр хайыыр. Данияр хаҥарбаат дьэ бурдуктарын илдьэллэр аҕала. Онтон биир күн истиэп биир киэһэ эмиэ оннук хатыланар. Онно истиэп устун айаннаан иһэн Данияр ырыалыыр. Аа, Чингиз Айтматов диэн булан уруйар ээ. Ол ыллаабытыгар да дьэ кыыспыт ырыы диэни дьон наһаа үчүгэйдик истэн, Данияр кэлиэгэтигэр сыстан, таптал уота кыымныйан дьэ күүдэпчинэн умайан барар ээ. Маны барытын Чингиз Айтматов бэйэтэ прототип буолар худуоһунньук оччолорго кыып-кыра подросток өссө кыра аастаах уол оҕо сылдьан уруһуйдуур маннык Даниярдаах Джамиля атахтарын уола таххан баран бурдук хартыынаттан таххан барар. Ону кэлин народный художник Киргизии буолан да баран ол киһи Хебеске Союз народный художнига буолуоҕар кинигэтигэр. Ол боростуой хараннааһынан уруһуйдаабыт уруһуйун Джамиляҕа анаабыт уруһуйун биэрбэтэ. Биир үтүө күн сарсыарда хайаны быыһынан ханна барбыттара биллибэт баран иһэллэрин көрөн дьэ онно Джамиля дии хаһыты-хаһыты бу уолчаан сүүрэн иһэн кумахха уулаах уу кытыытыгар биэрэккэ сытан ыытыыра. Эмиэ треугольник. Маны Уйбаан Пинигин художник табаарыһым Ытык Городкова үлэлиир этэ, Чурапчы киһитэ. Оо, үчүгэйдик да кустары уруһуйдуур киһи этэ. Дьэ, ытыы-ытыы кэпсиир этэ дьэ. Джамиляны ону бэйэтэ ытыы-ытыы ырыалары ыллыыр этэ. Наһаа уйан киһи туох да бэйэтэ улахан майгы эрээри хайдах уйан сахалар бааллара буолла. Онно холоотоххо биһи тимир-тамыр да курдук дьоммут ээ. Уйбаан билигин күн сиригэр суох. Итирдик уонна Достоевскайы Лев Толстой хайдах умнуоххунуй олох туһунан форумҥа суруйбут дьоно. Лев Толстой «Война и мир» олох формулатын суруйбут киһи. Бастакы икки туомун дьон аахпаттар кыайан, тоҕо диэтэххинэ искусствоны үчүгэйдик билиэххэ наада. Барыта баал, барыта вальс, барыта эргийии-урбайыы дьэ бу ээ Болкуонскай, Пьер, Натааһа эмиэ треугольник. Онтон дьэ үһүс төрдүс туома диэти олох. Кутузов, Наполеон олох. Философия, психология, итэҕэл, таҥара барыта. Аны Достоевскай буоллаҕына аам үчүгэй айымньыта «Братья Карамазовы» биир идиот Ким детство этэ диэн этэ. Бэйэтин оҕо сааһын уруйбут. Уу, детство диэн үчүгэй айымньылаах кэпсээн роман. Аны буоллаҕына «Сталкера», «Зеркалата» оо ээ ити кимнэри кэпсээтим дии. Дьэ утуйан кэбистим. Андрей Тарковскайы таптыыр эммэ. Андрей Тарковскай «Сталкера», «Зеркалата» кэллэ киинэ эйгэтэ. Эмиэ бэйэтэ творческай киһи буолла. Ким буоллаҕына идиот, братья Карамазовы, жертвоприношение. Ити биэс айымньыта эмиэ олох формат. Быкки улуу он тохсус үйэ романистара диэххэ дуу. Улуу суруйааччылар дьэ. Оттон ити кинилэр иннинэ Пушкин уонна Гоголь оо аарымалар буолла. Оччолордооҕу Россия барыта французскай, итальянскай тылынан хаҥара сылдьар кэмнэригэр нуучча тылын Өргүппүт Арина эбэтиттэн ылан аҕалаан дьэ өргүппүт улуу киһи буоллаҕа дии. Евгения Онегина буолла дьуон дьаҥылы эдэрчээн баҕайы эдэр эдэркээн баҕайы Чурапчы ыччата Болтоҥо ыччата тылбаастыыр буолдьахай Модун даҕаны да Модун даҕаны киһиэхэ ити эмиэ киирэр. Мин буоллаҕына биирдэ хайаатым литература туһунан бу кэпсээбитим курдук эрээри олоххо киэҥ гына түөрт-биэс чаас устата кэпсиир гына видео оҥороммун киинэ оҥорон кэпсээбитим баара. Бу киһи наһаа улаханнык анаҥҥа дии, просто хайдах эрэ учуонай буолбатах истиэпэнэ уох эрээри инникки сананыаҕы табаҕарарым бэрт, ону хайдах анаара. Ону снобизм диэххэ сөп холобура. Киһиргээһин киэбирии ол гынан баран мин хайдах эрэ ис сүрэхпиттэн оҥорбутум диэхпин баҕарабын. Музыка эйгэтигэр эмиэ инник үлэлээхпит. Бахтаан, Бетховентаан, Моцартан саҕалаан итини кэпсиэҕим. Изобразительнай искусствоҕа эмиэ Микеланджелоттан саҕалаан Леонардо да Винчи уонна ким этэй? Рафаэль худуоһунньуктартан итальянецтар. Все равно оннук итальянецтар диэбиккэ итальянец ким диэн баар дии литератураҕа Данта. Итилэртэн ити бары курдук ылаллар дии дии аҕай дии. Данте ити улахан дьоннор Монтень Шиллер игин Кант игин ити барыта итирдик кэлэ тураллар ити. Онтон биһи дьоммут дьэ кэлэллэр. Пушкин, аҕаларга Ойуунускай, улуу классиктар бара. Онон литература эйгэтигэр Урсун миигин сүрдээх үчүгэйдик эмиэ итирдик ааҕарбын иҥин сэҥээрэн чугаһаппытыгар өссө тугу махтанабын. Биирдэ Урсун эппитэ: Италиян Уруйааччылар сойуустарыгар Наталья Ивановна тутус диэбит. Миэхэ кырдьыксыт, миэхэ чиэһинэй, убайым курдук саныыр Урсун этиитэ халбаҥнаабат. Сөп диэбитим. Ону кини аргуменнаабыта, ол аата быһаарбыта. Кини Сымара диэн билиитэ-көрүүтэ барыта эппиэттиир, Россияҕа кини наһаа ытыктыыллар, нууччалыы сахалыы саҥарара олус күүстээх. Билигин бытыыннаахтарга Суруйааччылар эйгэлэрэ буолбакка уопсайынан интеллигенция эйгэтигэр, академиктар да эйгэлэригэр игин тарбахха баттанар киһи диэбитэ, сыыстарбаккын диэбитэ. Сөп диэбитим. Онно мин кинини Наталья Ивановна өйүүбүн, кырдьык даҕаны Уонна кини урсун этиилэрэ барыта сөптөөхтөр этэ Наталья Ивановна Наталья Ивановна Ил Түмэҥҥэ быыбарга турбутугар эмиэ өйөөн турабын. Кыайбатаҕа гынан баран. Этэргэ дылы Путины кытта тэҥҥэ кэпсэтэр саха сирин көмүскүүр, саха сирин ханнык баҕарар боппуруоһугар хоруйдуур. Норуоппутун түһэн биэрбэт хоруйдары биэрэр, көмүскүүр араҥаччылыыр киһи киһибит Наталья Ивановна. Оннук моһуоннаах, оннук аҥалаах-иҥэлээх, дуоспуруннаах, билиилээх-көрүүлээх дии саныыбын. Инник хаачыстыба киһи аайы уһуох. Ситирдик, онон Урсун этиилэрэ миэхэ барыта незыблемай, улаата халбаҥнаабаттар. Биирдэ наһаа үөрбүтүм, миигин Николай Лугинов Ойуунускай музейыгар үлэҕэ ылла диэн. Оо, үөрбүтүн эриэхсит. Николай Лугинов туох баар айымньытын барытын, кинигэлэрин барытын редактордыыр этим диирэ. Онон ити Дьоҥҥо үчүгэй сыһыаннаах, кырдьыксыт, чиэһинэй убайым ыалдьан хааллара биирдэ. Ону мин хантан эрэ айаннаан кэлбитим кэннэ кини уже балыыһаҕа киирэн хаалбыт этэ. Ону ыла биһи ити пандемия кэмигэр кэпсэтэр этим буолла, ити тиэмэни эмиэ, онно этэр этим мин. Дьэ убайдарым эрэ буолларгыт ИВЛ диэҥҥэ төрүт сөбүлэһимээрин балыыһаҕа киирдэххитинэ дьэ ити эһи кырдьаҕас дьон тыҥааҕыт кыайбат, ким да тыҥаата кыайбат. Онон ити ити эйгэнэн ити эмтииллэригэр сөбүлэстибит даҕаны дьэ бүтэбит. Эрийдээм, убайым ылла Аҕата иһин чуоккай, балыыһа истэн бараммын эрийдим Хайдаххыный Дьэ убай ИВЛ иҥин диэҥҥэ эрэ хайаама дьэ кытаат этэҥҥэ буолуо диэ ИВЛ ылаары сытабын диэтэ Бу эмиэ диэтэ Биирдэ ылбыт быһыылаах Һуу, мин айас дьар гына түстүм Өр буолбатаҕа биир да, икки да хоммута. Биһи бүтэһик кэпсэтиибит арааһа буолуо. Арааһа бүтэһик кэпсэтиитэ миигинниин буолуо дии саныыбын. Мөлтөөн, мөлтөөбүт этэ. Онон Урсун үөрэхпэр баар. Аны худуоһунньук диэҥҥэ Художник аппликация худуоһунньуга диэн. Ол аата курдук бытарытан туох эрэ тааһы бытарытан ойуулуур худуоһунньуктар инник ааттыыллар эбит. Александра Аргунова Күөрэгэй туһунан кэпсиибит. Аата да үчүгэй эбит. Күөрэгэйи ото эдэр сылдьан хайатарга ааҕар этим. Бу Исландияҕа аа 1963 сыллааҕы Щепкиҥҥэ саха оҕолорун кытта устуудьуйаҕа үөрэнэ киирбит киһи. Эй, туохха Щепкин училищетыгар институтугар үөрэнэ киирбит киһи. 66 сыллааҕы бүтэрбит уонна исландецка кэргэн таххан Исландияҕа көспүт үһү диэн истэр этим. Онтон худуоһунньук буолбутун истибитим. Онтон Баһылай Босиков Андрей Хаас Барыыһапка элбэх сыл первэй замынан культура министиэристибэтигэр үлэлээбитэ. Кини күөрэгэйи наһаа ытыктыыр уонна кинини наһаа өйүүр эбит. Уон туонна саха тиитин ыыппыт. Онтуката Атлантическай океаҥҥа тиийбит эрэ. Европа саамай анараа кытыытыгар, Америкаттан кытыытыгар баар Рейкьявик куоракка, Исландияҕа. Аны була матырыйаала тиийбэтэх. Инньэ гынан тополь дуу, кини ханнык дуу мастары эбии ылан, саха дьонунаан даҕаны ыҥыртаан иһин балайда сыл балаҕан туттарар. Атлантическай океан кытылыгар. Бу да хорсунун, бу модунун да саха дьахтара. Дьэ, оччолорго Евгения Исаевна туох президент администрациятын салайар быһыылаах. Хорудахтаабыт культура министиэристибэтигэр ону буллаҕына правительствоттан миэхэ быһа эттилэр. Арааһа Георгий Дмитриевич Никонов эппит быһыылаах, онно сөбүлэспиттэр. Бу Алгысчыт Власов диэн баар, ону ыытын диэн Олоҥхо театрыгар үлэлии кэллэ диэн. Инньэ гынан 2008 сыл этэ дуу? Аһа. Исландияҕа көтөбүн. Бу Европаҕа бастакы саха культурата муоста далаһы уурар саха балаҕана тутуллубутугар алгыс сиэрин-туомун оҥоро барабын. Манна буоллаҕына табаарыһым эмиэ Андрей Саввич диэн Решетников кини дьүөгэтэ Мэҥэ Хаҥаластан Күөрэгэй биир дойдулааҕа буолан бэлэхтээх-туһахтаах барыста. Дьэ, онно правительство дьиэтигэр хайаатым этэ. Бэлэх туһук уурар манна кэпсиир сөптөөх эрэ сыыһа эрэ киирэ сырыттым. Туох диэн буоларый? Подвал диэххэ подвал буолбатах эбит туора улахан атын кабинет буолбатах. Дьэ ол уорарайга киирбитим да дьэ туох барыта баар. Чороон, таҥаһаҥалаан саха эйгэтэ барыта, бэлэххэ-туһахха барыта. Оо, булахаттара бу үчүгэйдэрэ. Тугу баҕараргын ыл диэтилэр, ону хайдах барытын ылыахпыный? Ону кыайарым да биллибэт. Ону чороон игин чэтирдик бэйэм кыайарбар сөптөөх гына хуумкаҕа батар гына, улахан хуумкаҕа батар гына бэлэх туһах ыллым. Убайбар Лөгөнтөй Тарбааҕыга тиийэн сахалыы астары ыллым, оҕо мин оннук маннык лэппээскэ алаадьы. Уонна кыыһым эмиэ ылбыт этэ. Дьэ биһи Москваҕа көтөн тиийэбит. Михаил Ефимович Николаев сорук боллурдара диэххэ дуу. Быраат гынар уолаттара биһини көрүстүлэр. Дьиэлэригэр хоннордулар. Уонна аэропортка киллэрэн биэрдилэр да биһи Европа диэки көтө турдубут. Исландияҕа Рейкьявикка тиийдибит. Бэрэ күөрэгэй диэ Александра билигин 85 сааһа буолла ити 88 2008 сыллааҕа хаһайда билбэччэ сыл көҕүрэтэххэ Сэттэ уончатыгар тиийэ илик кыыс төрдөннөөх кыыс курдуктар. Дьэ хаппыкы да хаппыкы да дьэ кыыс да кыыс турар арай. Уонна икки улахан баҕайы үрдүк уҥуохтаах исландец кэргэнниилэр тураллар. Тыы дьэ күөрэгэй хаҥа көрүү буолла, билсиһии буолла. Дьэ массыынанан кэлбиттэр биһини ыллылар уонна дьэ бардыбыт. Биһини дьиэтигэр түһэрдэ. Дьэ, эдьиийбит кэпсээн-ипсээн уу саха сирин ахтылҕана аһын аһыыга харахпыт уута түһэ олорор. Наһаа үчүгэй кэпсээннээх, аҕалыы, наһаа байабаайка диэххэ дуу, ол аата хайдах эрэ маннык эрчимнээхтик театральнай баҕайытык кэпсиир-ипсиир эдьиийбит. Дьэ доҕоор. Дьэ, болдьохтоох күммүт кэллэ. Атлантическай акыйааҥҥа Рейкьявик кытылыгар тиийдибит. Сахалыы таҥаспытын кэтэн кэбистибит. Балаҕан турар, үрдүк баҕайы эбит. Исландия диэн атын кылгас аҕыйах тылынан эттэххэ, планета хаамыы күүстээх дьон олоро сылдьар ити. Самолеттары маннык тутар дьоннор игин баран олороллор. Маҥан дьоҥҥо дьэ хайдах да биһи дьоммутуттан атыттар, нууччалартан, украинецтартан белорустартан буотун атын иһирийдэх харахтар. Үрдүк уҥуохтаахтар, улаханнара да бэрт, бөдөҥнөрө дьэ дьэ киһи аһалла. Икки миэтэрэлээх дьон чэ. Сөп. Ол иһин балаҕаммыт үрдүк баҕайы. Быһа дьон улаханыттан диэххэ да. Дьэ да киһи бөҕө муһунна, Рейкьявик мээрэ кытары кэллэ, наһаа да ытыктыыллар эбиит, киһибитин буоту кууһа ыйдыллар. Дьэ балаҕан аһыллыыта диэн, арыллыыта диэн буолла. Аны католическай сиэркэптэн таҥара диэбиттэн эмиэ үлэһиттэр кэллилэр. Олор дьэ эмиэ бэйэлэрэ буруо-тараа буоллулар дьэ онтон саха иһиирэ-туома диэн буолла. Мин алгыс иһиирин-туомун оҥордум. Уолаттара үс уоллаах, биир кыыстаах. Бары бааллар. Уолаттара бэйэлэрэ киинэ идэлээх дьоннор камера оҕо дьэ. Сир барыта сахалаан истим мин сахалыы айас бу саха эригэр алгыырым курдук. Эдьиийим ортотугар мэһэйдии сылдьар. Сорох тылларын бэйэм да өйдөөбөппүн диэн тылбаастыыр үһү, хайыыр үһү. Дьэ да Тылбаастаах алгыһы эһи хаһан да көрбөтөххүт буолуо. Дьэ эбитэ буоллар билигин ол Европаҕа ол эйгэлэр көһүннэхтэрэ дии. Тоҕо эрэ манна аҕай илигэр онно хайдах-хайдах оннук алгыс буолбута эбитэ буоллар аны кэпсээбэтэхтэринэ эмиэ дьиибэ баҕайы курдук эбит. Бары хадьаайы быарыгар олороллор. Мин холумтаммын игин эрдэ оҥороммун, бэлэмнээбит буоламмын барыта иһин табылынна, дьэ иһирбин-уоппун кымыһынан ыһыахайданан, үрүҥ илгэнэн ыһыахайданан иннэ алгыс сиэрин-туомун дьоннук оҥордубут. Онтон буоллаҕына саха ыһыаҕа хайдах буоларый? Түһүлгэлээх буолар. Аха аһыыр. Дьэ билигин төһө сыалаах этиһиибин дии курдук санаа баар миэхэ. Балаҕаҥҥа киирбитим. Уһун баҕайы маннык фуршет бокал диэххэ дылы. Синньигэс маннык тутаахтаах бокалларга да дьэ Арыгы кутан баран, вино кутан баран дьэ бары сылдьаллар. Туох эрэ кыра маннык. Ону кэлэн эттэ, мин эйигин өйдүүбүн диэбитигэр бардахпына аһыахпыт диэтэ. Мин оттон ол ити ол минньигэс аһы онон-манан иһиибитэ буолан баран утах иһэн баран бүттэҕим дии. Арыгы испэт киһи. Онтон ыллааһына аҕаланна. Ыллыы таҕыстыбыт, гитаралаахпыт, кинилэр гитаралаах дьонноохтор этэ, хата мин дьолбор. Уонна Леонид Попов «Хоптолор» диэн ырыатын сүбэлэстибит, ыллыахпыт диэн буолла. Дьэ онтон ыллаан бардыбыт. Чуумпурбут муораҕа хоптолор кылбаҥныыр дайаллар Киниэхэ дылы кэллибит, өссө икки сарыкааны эптибит. Онтон да хос ырыатыгар кэлэн баран күөрэгэй ытааммат. Нэһиилэ биир куплеппитин бүтэн иккис куплеппитигэр эргилиннэ барыта иһирээх харах уута ибис-инчэҕэ иэдэһэ барыта. Уонна кэлэн бүтэ сахалыы саҥара бүтээй тохтуохха диир. Хайдах тохтуохпунуй да? Хайдах даҕаны мин бу. Профессиональнай эйгэҕэ филармония иһин үлэлии сылдьыбыт киһиэхэ биһиэхэ көҥүллэммэт тыллааҕа диибин. Ону боруоста ылла да гитарабар хамсатан истэ. Ону бары ытыс таһыннылар, билэллэр эбит кинини барытын. Өктүөр былаан бастаан Исландия кэлэригэр ол театральнай үөрэх, театр үөрэхтээх киһини театрдарыгар ылалларыгар Вьетнам кыыһын оонньоппуттар эбит. Били азиатка курдугун иһин. Онно төрүт ылыммаккалар эмиэ эрэй бөҕө били дьүһүнэ атын буоллаҕа. Аны кып-кырабыт бары аҕала барахсат. Ону бу кини бэйэтин талаанынан, ити худуоһунньугунан уонна аны эмчит эбит. Онно Европа буолла наркота, наркоманнар эҥин подростактарга эдэрчи уолҕамдьы дьону эмтээн эҥин дьоммоҕут махталын ылбыт эбит. Инньэ гынан дьэ кинини бары билэр буолланнар ырыабытын тохтотон мантан уоскай маһалхааммыт ырыабытын бүтэрдибит. Аҕа эрэ барыта көһүннэ диир, ыллыы туран. Оннукка киллэрэн кэбистим быһыылаах, тылбын чуолкайдык этэммин. Аны бэйэтэ туох-туох кэлин мутун мэнэрийэн эрэр курдук. Кылыһаҕа биллибэт, мэнэрийэрэ биллибэт. Аа, дьахтар кутурбах буоллаҕа дии, туох эрэ дьиибэ баҕайытык куолаһыгар куолас эбиллэн дьэ ырыа буолла ээ. Хайдах ырыа бу дуэт буолбут эбитэ буолла. Соннук Европаҕа тиийэн оннук ыллаан турабын. Онтон дьиэбитигэр кэлбиппитин кэннэ дьэ сахалыы аспытыгар бэйэтэ эмиэ астаан аһааммыт, уһун түүнү быһа эмиэ. Ол маны барытын кэпсэппиппит. Ону дьиэтин тулата барыта мозаика оҥорон бу аппликация эйгэтинэн жанрынан диэн буолар дуу худуоһунньуктар эйгэлэригэр клейдээн кытаран үрдээх үчүгэй хартыыналары, образтары оҥорор эбит. Онно бэйэлэрэ хартыына дуруһуйдара бааллар элбэх. Дьиэтэ барыта оннук. Саха худуоһунньуктара тиийэн холобур Юрий Спиридонов, ити Мэҥэ Хаҥалас норуодунай худуоһунньук оо убайбар сылдьааччыбын этэ Ээ, хайдах ити Һөдүөккэ һөдү эҥин бары тиийэннэр туру выставка эҥин оҥороллор эбит. Онно барыларын наһаа үчүгэйдик көрсөр эбит, дьэ оннуттан мин көрсөммүн ону. Инньэ гынан балаҕан тутан Россия уонна Исландия доҕордоһууларын оҥорон Сергей Лавровтан Россия тас дойдулары кытта кэпсэтэр министиэристибэ миниистириттэн наҕараада ылбыта. Күөрэгэй. Оттон Шишигин Дьөгүөр Ярославскай музей оччолорго дириэктэрэ уонна миэхэ Исландия доҕордоһуу уордьана диэҕин уордьан курдук улахан бэлиэ мэтээл биэрбиттэрэ. Инньэ гынан Исландияттан мэтээллээх киһи олорор эбиппин хата хата өйдөөтүм. Онон убайым Дьөгүөр Сисигин үөрдэн турар. Дьөгүөр Сисигин хаста да сылдьыбыт этэ Исландияҕа. Ону ол биир барыытыгар, кэлин эмиэ барыытыгар оту кырдьык хабыытыйата улахан эбээт буолла. Балаҕан аһыллыытын тириллиитигэр биһи тиийдэхпит дии, мин тиийдэҕим дии ол иһин миэхэ оннук наҕараада биэрэн турар. Бэртэртэрэн турар Исландияттан. Ол кумааҕыта уонна ол уордьана кэлбитэ. Оттон дьэ бу изобразительное искусство туһунан кэпсээтэххэ дии, дьэ да оо байхал буллаҕа дии. Италия сылдьабын. Онно буоллаҕына тугу көрөр булаппыт дии. Святая Мария Иисус Христову кириэһиттэн түһэрэн баран ийэтэ тобугар тутан олорор, түһэҕэр тутан олорор хартыынатыгар. Уочарат тоҕо? Ону мин тиийэммин онно чэ уһаабыта үс мүнүүтэ туруохтааҕым буолуо. 5 мүнүүтэ. Мин чаас аҥара турдум. Ону кыра уҥуохтаах буоламмын иннинэ киирэн турабын. Хата оччо мэһэйдээбэппин. Кэннибиттэн кэлбит дьон үрдүк уҥуохтаах буоланнар туох да диэбэтилэр. Ону мин саныыбын да бу 5 үйэ анараа өттүгэр хайдах маннык уруһуйдуохха сөбүй дии. Туох кырааскатына, айылҕа кырааската. Уонна хайдахтаах курдук атыный. Уонна хайдах 5 үйэ тухары бу Микеланджелоны, Рафаэли уонна Леонардо да Винчини тоҕо ким да баһыйбатый диэн бэйэбэр ыйытыы туруорабын. Уонна көр да көр. Оо, онтон элбэх араас хартыына барыта баар. Оттон Мона Лиза сэбиэскэй кэмҥэ бу кэлбит этэ Москваҕа, ол онно сэбиэскэй уһуйуу дьоно барыта баран көрбүт сурахтаах. 32 эрэ сантиметрдаах бу хартыына Францияҕа баар. Иннэ инньэ гынан ол Италия суох буолан көрбөтөҕүм. Жаконда Мона Лиза. Ити улуу хартыыналары онон көрбүт киһибин, оригиналын Ол иһин ити эйгэни кырдьык киэн тутта кэпсиибин. Италия булла кырдьык. Оттон саха сиригэр буллаҕына ол живопись игин туһунан, хартыына туһунан лекция оҥороорунабын, видео оҥороорунабын диэппэр Юрий Спиридоновка эрийдим. Үөлээннээхпэр ону сөбүлэстэ. Ону биһи ол ханна эрэ кафеҕа көрсөммүт чэйдии-чэйдиибит кэпсэппиппит. Мин уруһуйтан, хартыынаттан ыраах оҕус киһи буоллаҕым. Дьэ ол аҥардас ол киистэлэрин, игин кырааскаларын игин даҕаны билбэппин. Элбэҕи ыйыталаһан онно киниттэн элбэҕи билбитим эмиэ. Онно ол оннук улахан сирдэргэ сырыттым диэн. Хас дойдуларга сырыттаҕым аайы хартыына уруһуй элбэх буоллаҕа дии. Америка буоллун, Италия буоллун, Монголия буоллун барыта сыһыҥҥы дойдуларыгар ити иһин элбэххэ сырыттым, Пекин буоллун. Онон хартыыналарын барытын тэҥнээн көрөбүн ээ. Ээ дьиибэ да. Онон дьэ бу Биирдэ Юрий Спиридоновтыын Афанасий Осипов Арчы дьиэтигэр Таатталар түмсүүлэригэр кэлэн Мандар Ууһу академияҕа үлэҕэ ылабыт диэтилэр, академик буолла диэтилэр уонна оччолорго Афанасий Осипов 1983 сылларга быһыылааҕа ити Порочко киимэни эҥин Варламов уойбут ким этэй Бииктэр быраата Дьэ хамсыыры эҥин уруһуйдаабыт уруһуйун барытын Таатталарга биэрбитэ. Инньэ гынан ол картина галереяҕа араа Хадаайыга сытара буолуо дии саныыбын. Афанасий Осипов бэлэхтээн турар уруһуйдарын. Ото хартыына туһунан кэпсээтэххэ ити куруук Иван Васильевич Попову кэпсиибин, Романовы кэпсиибин. Ол лиэксийэбэр онно барыта баар. Хайдах бу соһо диэн уу кытытыттан оччолорго былыыр-былыр уонча тыһыынча сыллааҕыта ол кыраасканы ылан очуос хайаҕа хайдах уруйбуттары ити Өлүөнэ очуостарыгар ити үс тайах баар дии оҕолоох тайахтар ол барыта ол эйгэнэн уруһуйдаммыт кэлин буоллаҕына ол ким этэр этэ ол Юрий этэр этэ сымыыт уоһаҕынан эҥин кырааска эҥин оҥороллон оннук маннык уруһуйдуур буолбуттара диэн таҥара худуоһунньуктара ити онон дьэ айылҕа кырааската диэн буотан атын буолар эбит да дьэ Ситирдик, онон куотунуохха ити литература уонна живопись туох диэбитим мин онно хартыына харах тыына диэн итирдик бэргэн этиилээхпин. Онон ол видеоны көрөн. Ити аатырбыт аныгы аатырбыт художниктарын, онно ол Европа эрэ художниктарын, Россия уонна саха эрэ художниктарын буолбакка, Америка художниктарын эмиэ ааҕан баран кэпсээбитим. Билиҥҥи быыстапкалары иҥин кэпсээбитим. Буота киһи кыайан өйүгэр баппат быыстапкалар иҥин бааллар билигин. Дьаабы кэмнэр. Холобура, эти сытытан маһахсалкалар олороллорун иҥин көрдөрөр быыстапкалар иҥин үөскээтилэр хайаатылар. Чэ ол инник туох диэхпиний пошлятина диэн куһаҕан майгы олохпут сайдыыта инниктэр эмиэ бааллар чэ ону онно көрөөрүн истээрин ааҕаарын онон чэ түмүкпэр күөрэгэйгэ махтанабын бу Дьиҥинэ кини ыыппатаҕа гынан баран кини миигин Исландия дьиэтигэр хоннорбутугар, кини миэхэ акула этин иһиппитигэр, кини миэхэ Исландия культуратын, бэйэтин олоҕун билиһиннэрбитигэр, оҕолорун кытта билиһиннэрбитигэр олус махтанабын уонна бу историческай событиеҕа Европа уонна Россия эйгэтигэр бастакы балаҕан тутуллуутугар кыттыгастаахпар. Ол кини туппут балаҕаныгар аргыстаппытыгар мин махтанабын. Уонна оттон Күөрэгэй Саха сириэкэлэ сылдьыбытыгар эмиэ көрсүбүтүм, Арчыга ыытааччынан буолбутум, кини туһунан элбэҕи кэпсээн-кэпсээн бараммын. Онон дьэ эдьиийим сааһырда кырдьык, аны ыалдьар ээ, үрдээх ыалдьар гынан бэйэтин наһаа улаханнык харыстанан айылҕалаах буолан диэххэ, айылҕалаах ини, хомуһуннаах. Онтукатынан бэйэтин бэйэтэ эмтээн үйэтэ уһаан. Чэ дьиэ 90 сааскын томточчу туол диэн алгыыбын. Эн ити Исландия музыканнары кытта ыллаабыккын видеотын көрбүтүм, олорго кыттыһан эйиэхэ доҕуһуолласпыт киһи эйигин өссө төгүл дуйааттаабыт киһи диэн баҕа санаабынан эйиэхэ махталбын этэн туран бу изобразительное искусство ойуулаан-дьүһүннээн хартыына оҥорор эйгэ туһунан кэпсээммин түмүктүүм. Чэ түмүкпэр музыка туһунан. Бириэмэбит төһө буоллай? Чааска сыра буолла. Чэ, бачча түргэн оҕустук. Дьэ, олус ытыктыыр киһибин кэпсиибин. Мохно Володя. Музыка. Улахан музыкант. Саха эстрадатын аҕалаабыт киһи. 72 сыллаахха БТМИ-гэ Москваҕа баран бастакы эстрада үөрэҕин бүтэрбит киһи. Чороон ансаамбылы кытта кэлэн оччолорго саха сирин барытын кэрийбитигэр оҕо сылдьан көрөр этим. Онтон иккистээн кэлбиттэрэ, онтон үһүстээн хэттуон, хэттэҕэ дуу, алтаҕа дуу кэлбиттэригэр оскуола оҕото көрбүтүм онно Наһаарап Коля оччолорго ити сииркэ эҥин аһылла илигинэ клоун буолар Мэҥэ Хаҥалас уола баара Майа уола. Ол биһиэхэ түспүтэ биһи дьиэбитигэр. Онно ол Петр Куолаһап чорооннору кытта сылдьар этэ, онно дьааһык иһигэр киирэммин эҥин сыанаҕа тахха сылдьыбытым. Онно Мохунуону көрөр буоллаҕым. Онно туу бары бааллар буоллаҕа дии. Бастакы хастаап. Володя Мохначевскай, Георгий Хергучев, Михаил Долодуров, уу табаарыһым Аххан Хабаровскайга бииргэ сылдьыбыт киһим. Алааба аһаабын, бу кэлиҥҥи 130 сылы кини күн сириттэн барыар дылы дьиэлэригэр-уоттарыгар куруук сылдьыбыт аама атаһым этэ. Уонна Сыгаан уола аны Оччолорго сыгаан уола сылдьыбыта дуу, били Үөһээ Бүлүү барабанщига дуу, иккиэннэрэ Иккиэннэрэ иккиэннэрин көрбүтүм сыанаҕа. Ситирдик Агапий Федоров хаһан эрэ биирдэ кэлэ сылдьыбыта быһыылаах кинилэри кытта. Дуу, бэйэм чорооҥҥо сылдьыбыппын бутуйабын дуо? Оба кинилэргэ ким баар буоллаҕа дии. Саша Тойтонов. Конференция. Биир ааттаах атаһым этэ. Ситирдик, онон Мохнуону оҕо эрдэхпиттэн билбит киһибин кытта дьэ бу оччолорго ыллыырын-туойарын умнуллубат онус кылааһы ыллыыр этэ. Истибит киһи бу кинини кытта биир сыанаҕа икки сыл оонньуом диэн оҕо сылдьан билбэт буоллаҕым ээ. 84 сыллаахха чоро ырыан саамылыты күөлгэ тэрийэммин үлэлэтэ сырыттахпына репетициялэнэ сыанаҕа турдахпытына чороонно киирэн кэллилэр. Биһи оонньуу турарбытын иһиттилэр, онтон дьэ аппаратурабытын хомуйдубут, кинилэр бэйэлэрин аппарааттарын туруордулар. Онно Мохнуо баар. Онно дьэ Геналыын, Гербачтыын билсэммит дьиэбэр хоннорбутум. Төһө бүгүн Мохнуо туһунан. Дьэ онно аата кэпсиир эппин. Геналаах Гербаһы дьиэбэр тиийэн хоннордум, онно Гена буллаҕына мин ол иннинэ миэхэ кинилэргэ оонньуу сылдьыбыт Айтал бөлөх салайааччыта биһиэхэ оччолорго күтүөт сиэн Тиитэп. Юрий Спиридонов ырыан саамыга кэлэн оонньообута. Инньэ гынан туох баар чорооннор репертуардарын суолаларын барытын сүрүннээн билэр этим. Эн хаарга хардана иҥнэрдиҥ суолатын игин биһи бэйэбит да ыллыыр этибит ырыаҕа. Ол игин оонньообуппар игин иккис гитариһынан бар диэн Сарсыарда Георгий Сергучевка эттэ, Георгий былаана күһүн кэлэ көрүөхпүт диэтэ. Ол үөрүүтүнэн мин Дьокуускайга кэллим 84 сыл уонна күһүн филармонияҕа Георгийы көрсөн баран Георгий кэпсэтэн филармонияҕа үлэҕэ киирдим Чорооҥҥо. Дьэ миигин бу мохунуо наһаа үчүгэйдик көрүстэ. Ол гынан баран дьээбэлээх киһи булла. Үөн күрдьэҕэ киһи буотун. Артыыстар бары билэллэр, чорооннор оһуобу билэллэр. Дьэ миигин маннык көрүдьүөстээтэ. Капырин диэн очолорго боксер баар. Онно кини эппит, дьэ бүгүн эдэр буол кэлиэҕэ, чорооҥҥо иккис гитариһынан кэллэ, ити Юрий Спиридоннаабыт оонньообут Мизуме диэн гитаризын уларсыаҕа, тарбаҕын эрчийэ туруоҕа, ону эн киниэхэ биэрэргэ мээнэ биэрэн биһимээр, эрэйдээн биэрээр. Үчүгэйдик заявление суруйтаран, справка суруйтаран, кумааҕы оҕону марайдатан баран биэрээр диибит. Ону Капырин диэн үһү бэйэтэ үөннээх баай киһи бохтуор ээ, охрана олорор киһи. Дьэ, кэллим, киһим көстүүмнээх эдьэҕэдээх киһи көрүстэ. Мин итэҕэйдим, бу филармония биир улахан тойоно сылдьар диэн. Эйигин эппитэ Владимир Иванович диэн Мохнуону гитара кэлэн ылыаҕа, справката суруй диир. Ону дьэ суруйдум, маннык-маннык көрдө. Эн тоҕо бэйэм ааккын игин толору суруйбаккын дии Хаста да суруттарда да. Дьэ эрэй бөҕөнү эрэйдээн да биир-икки чааһы мүлүктээн хас эмэ лииһи туора бырахтаран баран нэһиилэ биэрдэ. Оо, онно дьоллоохпун бу гитара ылан бараммын. Бу германскай мюзиме гитараны илиибэр хаҥа тутабын да, тыа киһитэ уулусса устан иһэрбин эһи көрбүккүт буолла. Били Дьөгүөрдэр уһун кыһыны быһа үлэлээн баран куһа хаахара тутан иһэрим курдук. Үөрэн ахан иһэбин дьэ. Оннук эрэйдээн турар бу капырын. Ол мохунуу үлэтэ. Дьэ мохуну миигин наһаа үчүгэйдик көрүстэ Өлүөнэ очуостарыгар. Ленскэй столбы дьаһарытта табаарыстарын кытта үчүгэй баҕайытык онно дьэ хонон эрэ билсиһии бөҕө буоллубут. Мэхээлэ Доҕордууровка тиийэн хоннубут, Аабы Кылаахха тиийэн хоннубут. Илдьэ сырытта барыларын кытта үчүгэйдик билиһиннэрдэ чугастык. Оттон мин кими билэбин? Ээ суох. Иккиэннэрин кытта билсэ илик эбиппин. Миисэни кытта ээ билсибит эбиппин. Хэттэн хэттэ Аллаха Хабаровскайга билсэбит буллаа. Мин булаа 14-кэ. Миисэни кытта билсэбин. Хаабыһылаабаны кытта эмиэ билсэбин. 84 сылга Мирный поет о мире диэҥҥэ фестивальга билсибиппит. Онно ту көрөр этим буолла. Онон билэр дьоммун хоммут эбиппин. Ити хата бу ахтыы оҥороммун барытын сааһылаатым. Дьэ, Ол үөрүүтэ да. Дьэ оттон үөрүүбүт уһуннук үөрүү буолбат хорҕо хомолтолоох да буолла биирдэ. Репетиция кэнниттэн Мохнуулуун Дом печати остолобуойга кэллибит. Кээ хойук баҕайы. Иккиэн филармонияҕа олоробут. Атыттар бары дьиэлээх дьон бардахтар диэри репетиция кэннэ. Остолобуойга хойутаан кэлэммит бүтэһигинэн аһаатыбыт. Соннорбут туомакатын ыйаатыбыт вешалкаҕа. Аһаан бүтэн тахсыбыппыт, киһим мааны хоно суох, кылгас дьуйба кууркалаах этэ. Ону тахсан баран ким да кыайан билбэт, хайыппытый да? Оо, хомойдубут, аххан таҕыстыбыт. Ону дом печали диэн гынан эн мантан ыла дом печали диэн буоларын диэн баран идиот бара турдубут. Ити ити хомолто. Биирдэ буоллаҕына Гена Степановтыын Гена Степанов дьиэтигэр чэйдии баран иһэбит. Ону Мохунуо наһаа үчүгэй маммаҕан дубленкалаах этэ. Ол дубленкатын кэтэн истэҕинэ, арай мин автобус бэтэрээ турабын, Гена суох, мин кэннигэр турабын, Гена иннигэр турар. Арай көрдөхпүнэ биир биир улахан киһи ачыкылаах киһи Генаны анньан аххан эрэр эбит. Көрбүтүм да, дубленка уол аҥаарыттан аҥаарыгар дылы хайдан хаалбыт. Ыы, ыстанан тиийдим. Уонна анараа киһини анньан таһаардыбыт. Да буолаары буолан ДП один остановкатыгар. ДП один кэннигэр киллэрэн баран мин сүөһүнү охсор курдук һуллар хаайан түһэрдим. Кимаха. Ону киһим хаһаатыыр анараа киһи. Да уолаттар ачыкыбын алдьатыман диир. Ону Гена барахсан ыйааһына кыра баҕайы кыратык үҥкүүлүү сатаата иһин тэбиэлээн ордонно. Оннук дьэ ол киһибитин аһардыбыт. Ону тиийэн дьиэтигэр үрдээх үчүгэйдик тигэн бистэ. Моһуну улаханнык аахайбатаҕа ээ. Ол ону киһи ол наһаа улаханнык оҕустарбыта убайым тугунан дьаттар диэн. Хата үчүгэй баҕайы хайдары бэйэтэ аналлаан курдук хаппыла. Ону это Гена бэйэтэ эмиэ тарбаҕар наһаа көмүс тарбахтаах дьоннор иккиэн даҕаны. Все баты тигэн чэ Володябыт алы гынна. Инник баар этэ. Маннык этэбин мин Володя туһунан, Мохуну туһунан. Володя биһи 1984, 85, 86 сыл. Дьэ бу икки толору сыл биһи доҕордуу этибит. 86 сыл арай биирдэ биһи филармония хонор ороммутугар арай биир кыыс кэлэн олорор. Саҥа кыыс үлэҕэ киирбит эбит, Валя Чиркова диэн. Онтон ыла Володя биһи холустуой олохпут бүтэн, киһим ыал буолан, дьиэҕэ-уокка баран, биһи ити мүччүргэннээх ырыаларбыт барыта тохтообута уонна ити билигин көрсүһүүлэргэ эҥин оннук ахтыы эҥин оҥордохторуна бары Болуодьа сыанаҕа сылдьарын, кини ууһун иһин кэпсииллэр. Оттон мүччүргэннээх ырыалары холустой олоҕун Моҕуну ити икки сылга Александр Бурнашовы кытта уонна миигин кытта сылдьыбыт. Биирдэ эмэ Гербач онтукабыт ыал киһи биирдэ эмэ сылдьыһар этэ. Чоҕулугура Үтүгэнэ аһырыы диэн кэбистим дии, чэ буоллун кэпсиим. Биирдэ Петиса Петиса Павликаҕа мойуопкалаатыбыт. Элбэх Инга Еремеева, Кондакова Лиза баар кыргыттар түөрт кыыс түөрт уол. Арай үөһэ Халдьаайыттан аһаан үөрэн-көтөн ыллаан-туойан төннөн истэхпитинэ Гербач бастакы тиийбитэ остановкаҕа. Арай көрөн турдахпына били илдьэ сылдьар гитарабытынан. Босуогу оройго биэрдилэр. Дьэ да тэбиэлиһи буолан иһэрин көрөн дьэ мин сүүрэн тиийдим куоттулар. Онтон дьэ Хипсэ Миисэ Мохунуо кэллилэр. Биһи төрдүөбүт эрэ буолаттар. Кыргыттарбыт туох эрэ буолаары турарын биһи өйдөөтүбүт, кыргыттарбытыгар такси туттубут да ыыттыбыт. Билигин өйдөөтөххө кыргыттарбыт сөбүлэһэн баран да хаалаллара эбит ээ. Ээ, кырбаныахтарын инньэ аһаа суох эбит. Дьиибэ баҕайы. Соннук. Оннук доҕоттор буоллаҕа буолуо дуу, дьэ бардылар. Биһи хааман иһэбит Пятиса фабрика уулуссатынан. Аа, көрөбүт, ити дьиэ иннигэр уонча киһи мустубут, ити дьиэ кэннигэр уонча киһи мустубут. Онтон биһи арай өссө таххан иһэбит, аны Пятиса фабрикаттан бу түгэһэ тахсыыга ыһыыр баар. Онно ыһыырга бу таххан истэхпинэ, Киипсэ Миисэ ааҕар 20, 30, 37. Чэ да холобурдаан биирдии киһиэхэ уоннуу киһи диир. Тыый да дьэ, подростоктар, эдэр дьон, оҕо аас, оскуола да оҕолоро бааллар. Таас бөҕөлөөхтөр, онон быраҕаллар. Ону хаптаһын ыламмын мин будук онон будук тоһуйан иһин аһаран биэрэ-биэрэ дьэ да биһини эргийэн кэбистилэр. Төрдүөбүт кинилэр түөрт уончалар. Дьэ санаан эрэ. Манна Мохнуоҕа герой мэтээлин биэриэххэ наада. Хайдах оҕолору эн хаптаһынын охсон барыаххыный оҕолору? Илиин да барбат. Ону кинилэр аҥардас тааһынан игин бэйэлэрэ хайыылларын хаптаһынан охсоллоро тоһуйа-тоһуйа онно кыабыттахпытына. Аны аныыбыт ол сылдьан. Билигин Бакарова оҕолор ээ тааһынан быраҕаттаан билигин төбөҕө иҥин түһэрэннэр аны тыа аҕата оччолорго тутуу иҥин аҕыйах туох да суох. Ээ бэстэр быыстарыгар быраҕан бистэхтэринэ туох буолара биллибэт. Оннук балаһыанньа эмиэ баара кырдьык. Ону быыһаата ээ Владимир Иванович Мохначевский мүччүргэннээх ырыы. Ребята, автобус идет диэтилэр. Төрөппүттэрэ иһэллэр эбит. Ол кэмҥэ били пауза буолар курдук кэмигэр бу төгүрүктэн сүүрэн таҕыста ээ да бу киһи. Марадона курдук сүүрэн таҕыста уонна автобус иннигэр турар Мохно. Ону учуутал ээ төрөппүттэр сразу өйдөөтүлэр. Ээ бу оҕолоро кэлэн биһини төгүрүктээн тураллар. Бары ыллылар онно дьэ хаана-хаана көрсүөхпүт иҥин дэһэ-дэһэ дьэ бардылар. Мохно биһини быыһаан турар онно. Муударай Мохно. Ол эрээри сарсыҥҥытыгар Эргэлээх пип баарыгар олору кытта көрсөммүт эмиэ охсуспут. Онно биһи уонтан таххабыт, кинилэр отуттан таххалар. Онно истиэҥкэ истиэҥкэ дьэ киирсии бөҕө буолла, ардах түстэ. Ону буолла Элээсик диэн Чурапчы уола хаһытыыр. Ээ, биһи фланга аллара түстүбүт диэтэ. Ордук охсуһа-охсуһа аллара бардыбыт. Ону үөһээ хаалбыттарга мин атаһым Гербач хаалан хаалбыт. Гербач хаалла, эргийдилэр игин диэтилэр. Дьэ сүүрэ, онно сүүрүү буолла. Киһибитин успейдаан сирэйин ылан испит. Ону кэлин кэпсээбиттэрэ үс лиитэрэлээх пиибэнэн быраҕаары турар киһини улларан ньыбытым диэччи Чурапчы уола баар этэ. Тэбиһи састаап диэххэ команда күүстээх этэ онно. Агавля Прохор быраата иҥин үчүгэй баҕатык тэбэр уол иҥин баара. Онно дьэ ол онно Махуну барахсан сылдьаахтыыр эбиһини кытта дьэ бу охсуһууга ханан да өһө суох киһи. Ону Гербачпытын иннэ артыыска Надя диэн кыыспыт кыыс баар этэ, иннэ чугас олорор, онно дьэ хааллардыбыт. Хирэйэ ытык киһи көрбөт, икки хараҕа уол барыта иһэ аат. Онно миниистирэ бөҕө кэллилэр. Онно ол дьэ ол Элээсик икки киһини, мин биир киһини, ким эрэ өссө биир киһини тутан оннук оҕолору илдьэ барбыттара. Биһи атаҕастаммыт дьон курдук оннук биһини ыытан истилэр. Ити баар дии, ити Мохнуу туһунан кэпсээним барыта итирдик. Отону хайыаххына ити эдэр саас биһиэхэ эмиэ умнуллубат эйгэ эр дьон буллахпыт. Арай биирдэ, Абыйга, Чороон ансаамбыл балтараа ый гастролга хоту улуустарынан сылдьан бараммыт, дьэ бүгүн Белай Гораттан бүтэһик кэнсиэрбит, мантан көтөбүт диэтилэр, дьэ үөрүү бөҕө. Ол эрээри аппаратура биир эрэ хомуйа барар, онон аппаратураны кытта үс киһи хаалар диэтилэр, холустуойдар. Власов, Мохначевский уонна администратор оруолугар Володя Еремеев хаалар диэтилэр. Хөп, хасын көтөрбүт эрэби хөп диэтэхпит дии. Ол түүн буурҕа түстэ. Буолаары буолан тоҕус күн буурҕа түстэ. Баарынан этибит, оччолорго биһи эдэрбит. Күн аайы спирт. Күн аайы мин буурхаҕа тахсаммын гостиницата тахаммын ханна эрэ тиийэбин. Бачаҥын өйдөөбүн холкуос балыга дуу, гостиница балыга дуу, хайа ыал балыга дуу маннык туох үрдүгэр туох диэн буолар ити атахха турар сарай үрдүгэр тоҥ балык буолунайда. Туох да үчүгэй баҕайы. Муксуун диэтэххэ муксуун, чыыр диэтэххэ чыыр. Ханна эрэ улахан балыктар да бааллар быһыылаах. Ээ, наһаа да билиҥин буолбатах туох эрэ бааллар. Уу, сыа да айаххар ууллан хаалар. Инньэ гынан хайаатыбыт Тоҕус күнү быһа да дьэ, угуннаҕым аайы мохуну утуйа сытар буолар. Онтон мин олорорбор уһуктар, онтон мин олорорбор утуйар, уһуктабын эмиэ утуйа сытар буолар. Оннук. Онтон биирдэ Володя ыйытта, «Дьэ көр эрэ түннүгүнэн күнүс күнүс түүн үс чаас да хоту дойду күнүһэ түүнэ барыта хабыс хаҥа билбэтим Володя диибин киһим эмиэ ыһыта да тохсус күммүтүгэр омулуок көтөр диэбиттэригэр да бары манныкпыт Ол курдук итини мин тоҕо кэпсиибин диэ, ини Болуодьа наһаа астынар этэ. Оччолорго ыарахан этэ гынан баран, кырдьык интэриэһинэй баҕайы. Итинник кимий диэ Мохноо Болуодьаны кытта да. Кэлэммит туохха түстүбүт ээ, посадкаланан. Аппаратурабытын кыайбаппыт, летчиктэр бэйэлэрэ көмөлөһөннөр туохха киирдибит. Верхоянскайга да ээ Верхоянскай аэропорта кимниин этэй? Баатаҕай. Баатаҕай. Баатаҕайга. Охсуу да охсуу. Биир буолла аппаратурабыт үрдүгэр олоробут. Хата иһирэйбит харахпыт дьаа буолла. Нэһиилэ олорор дьону ким да кыһаммат айас Американскай киинэ курдук, били трактирга охсуһалларын курдук. Олоробут, аттыбытыгар охсуут охсуу. Омоҕунууну көрөбүн. Ээ Онто кэллибит, биир көрүдьүөһэ баар. Этимиэ буолуо дьэ Администраторбыт кэлэн эттэ: «Дьэ уолаттар балтараа ыйдаах хамнаскыт бу ыйга суох буолла, барытын тоҕус күҥҥэ бар испиирбитигэр иһин барыта ааҕаммыт ньоол-ньоолго таҕыстыбыт» диэтэ. Оо, барахсаттары. Дьэ оннук Володябынаан оннук майгы эмиэ баара. Дьэ ити Болуодьаны хараардар диэн буолбатах, ити Болуодьа биһи эдэр ааспыт этэ. Этэбин интэн ыла кини сырдык айас ыал олоҕор баран Валентина Чирковаҕа махтаныахха наада. Миигиттэн Болуодьаны былдьаабытыгар. Онон ити эйгэни ким да кэпсээбэт уонна ким да билбэт буоллаҕа. Болуодьа диэн наһаа көмүс тарбахтаах этэ. Мин фирменнэй гитараларбын Stratocaster Squire японскай туохпар гитарабар чехол оҥорбута ээ футляр фанеранан опера театрын реквизиттэригэр киирэммит наһаа үчүгэй маннык бэйэтэ чымыдаан курдук хатыырдаах эҥин Онон Володябар махтаным элбэх оҕо буоллаҕа дии. Уонна ити олус үөрдүк ыллыыр киһи буоллаҕа дии. Клавишаҕа ол улахан ити Москваҕа үөрэммит музыканнар курдук музыкант буолбатаххынан баран аккордун плотно тутарынан миэстэтигэр сөптөөх наадалаах меч дим араас уменьшеннай увеличеннай араас аккордары таба тутарынан кини буллаҕа дии аны кулгааҕа үчүгэйинэн тыаһы-ууһу звугу буларынан оччолорго гермона. Аргаҥҥа. Оннук тыас суоҕа билигин, киһи уохтуур. Эн хаарга Сардаана үүннэрдиҥ диэҥҥэ ити киириитигэр музыкатын санаан. Кини оонньуур дии, үчүгэй ээ. Аны биирдэ, биирдэ күллэрэн турар. Онно эрэ хата кыра оҕус дэриэбинэ буолан. Тумуһа бырыатын ыллыы сылдьабыт. Ити ол аата 85 86 сыллар. Тумус Мэхээлэ ырыатын Володя ыллыыр кини. Дьоллоох этим диэҥ баҕар диэни аан бастаан ыллыыр, онтон Георгий Сергучев кэлин кэрдиис кэмнэргэ диэни ыллыыр, онтон бүтэһигинэн ити аатырбыт ырыаны ахтан-санаан ааһыаҕыҥ диэн. Ону биир эмиэ атын ааттаах этэ. Ол ырыаны Мохуну ыллыыр. Ону бастакы ырыатын ыллааммар таҕыста роковой ырыаны. Дьоллоох этим диэн баҕар. Онтон иккис ырыатыгар Георгий ыллыыр буоллаҕай. Кэлин кэрдиис кэннигэр. Онно дьэ биһи суола бардыбыт. Аһа, Гоша ырыатын киириитэ, суола. Киһибит астынан таҕыста да мажорнай ырыа. Гоша соһуйан хаалла. Ырыатыгар кэлэн баран аллараа ырыаны ыллаан барда. Ахтан санаан ааһыырым диэн. Тохтоотохпут тиийдэ. Күлсүү-ахсыы буолла просто. Көрөөччүлэрбит да күллүлэр. Хата бэйэтэ сыаҥка курдук. Оннук эмиэ баара. Оттон Гоша ырыатын ыллаабытын гына дьиҥнээх бэйэтин ырыатыгар бу киһи бу суолалары бутуйдаҕын. Киһи ылайар, ыйы ыйынан сылдьар этибит, ыйтан ордук сылдьар этибит. Онно төрдү күллэрбит ээ дьэ. Уоскуйан үөннээх баай киһи таһан мастаан чорооҥҥо кэлбиппэр репетицияҕа тымныы баҕайы күн Барааҥка түлүктээх дьэ ыстанан ахан киирдэ, хаатыҥкалаанна, ойуокалыыр. Ону билэллэр була кини үөннээҕин, күрдьэҕэлээҕин. Кыһамматтар, арай мин кини аһынаммын үтүлүгүн уста бардым. Үтүлүгүн уһуллуом, киһим хохуоска биэрэн бардылар. Дьэ көр киһи да, дьэ күлсүү-халсыы оҕолор бары. Оннук дьэ миигин хорбун хордуур этэ. Аны биирдэ гитарабар тугу эрэ үөрэммитэ буолаахтыы олоробун аны. Киһим бурдук хаамар, бурдук хаамар, бурдук хаамар. Ээ, түөртэ биэстэ хааммытын гына сирдиэн эбээтии дии олордоҕуна, бу да хааман хахатаата олоро олорон түһэ сыстым. Үрдээх үөннэ. Ээ, көрүдьүөс киһи этэ убайым барахсан. Остолобуойга киирэн нуучча дьахталларын кытта кэпсиирэ. Я котлету возьмил диир. Дьэҥин ыраастаан нууччалыы саҥара. Күллэр да күллэр буолааччы. Мохнуо туһунан итирдик мүччүргэннээх ырыаны мин төһө баҕарар кэпсиэхпин сөп. Тоҕо диэтэр икки сыл диэн элбэх. Холостуой этибит. Ону кэпсиир билигин сорох моменнары наадата суох. Онтон биирдэ Уххан хаһыакка Мохуну туһунан наһаа үчүгэй ыстатыйа таҕыста. Ону маннык улахан киһиэхэ дьиэ наада диэн өйдөбүлгэ дьиэ ылбыта. Дьэ ол үөрүүтэ-көтүүтэ буолбутун өйдүүбүн. Аны кини дьиэлэр таас дьиэлэр үрдүлэрин тэһэ көтөн камин туруорар идэлээх. Ити Алексей Егоровка, Катялаахха оннук туруорар этэ бэйэтин дьиэтигэр. Дьэ да көмүс тарбах. Оһоҕун иһин оҥороро үчүгэйэ. Мас ууһа. Кэлин ити бүтэһик үлэтэ фольклор музейыгар биир дойдулааҕар Аиза Решетникова Петр Решетников кыыһыр онно үлэҕэ киирбитэ, онно бэйэтэ кырыымпа эҥин оҥорор эбит. Бэйэ бэйэҥ кырыымпаны оҥор ээ, тыаһыыр гына. Бу оҕолор иннилэринэ ити билигин кырыыппаны бара оҥороллор батта. Онон мандыр ээ ким Мохунуо диэн улахан талаан. Гена Степанов куруук күлээччи Мохунуо долуой власть советом дии-дии биһиккини дьэ дуйаат оҥорон күллүкүл буолааччы дии бары. Осон Чороон диэн наһаа үчүгэй ансаамбыл, туох диэххэ легенда номох диэн эрэ буолбакка историята наһаа киэҥ, дьиҥ-дьиҥэр. Онон чэ аны кыратык улахан музыканы онон-манан кэпсээммин бүтүөххэ. Бэһэнээр музыка диэн Отон мин этэбин дии, ол музыка туһунан эмиэ видео лекция оҥорорбор 4-5 чаас кэпсээбитим. Бу ананы улаханын да. Онно буллаҕына ол Парнас хайатын, оччолордооҕу аанньал кыргыттар ырыаһыттар, Кефарова оонньуур Орфей, уол музыкант, дуһуна итинник номохтору кэпсээн баран дьэ Пифагор 3 000 сыл анараа өттүгэр, 30 үйэ анараа өттүгэр бу халлааҥҥа планеталар ыллылар диэнтэн музыка аҕата Пифагор диэн игин номох курдук үһүйээн, кэпсээн баар этэ. Гвидоттан аҕалыахха, бу итальянец Италияҕа үлэлии сылдьан, кини ньиэмэс дуу, итальянец дуу манаах киһитэ нотоносец оҥорор диэн, нота уһурааһыннарын оҥорбут, нотатын оҥорбут киһи. Онно бу айылҕа тыаһын да дьэ сэттэ нотаҕа, 16 нотаҕа буолла түһэрбит киһи кини ээ, Гвида. Ол киһини эмиэ музыкант барыта билиэхтээх, киһи аймах барыта билиэхтээх буолла. Ити Менделеев таблицаны оҥорбут курдук, Брадис арифметикаҕа баар таблицатын курдук. Бу формула эрэ, нотоносец диэн. Скрипичный ключ, басовый ключ, до, ре, ми, фа, соль, ля, си, диез, бемоль. Онон дьэ бу музыка диэн наһаа улахан эйгэ. Онтон буоллаҕына киһи кырдьык бааҕы саныыр. 18 үйэ, 19 үйэ тыһыынча айымньылаах киһи буоллаҕа дии. Моцарт кэлэр, Бетховен кэлэр, ити Шопеннар, бу Россияҕа Чайковскай хайдаҕый? Уонна саха композитордарын кэпсиир этим. Соннук. Онон музыка диэн саамай киһи аймахха Киһини дьоллуур, киһини дуоһутар, киһи бу олоххо кэлбитигэр саамай кэрэни, үтүөнү, сырдыгы биэрэр эйгэ дии саныыбын. Тыл бэйэтин музыка, уруһуй бэйэтин музыка. Дьэ онно ити мөккүһэллэр дии, Библияҕа бастаан тыл баара дииллэр дии. Музыканнар бастаан тыл музыка баара дииллэр. Уруһуйдьуттар бастаан көстүү баара дииллэр. Онон буоллаҕына арааһа тылын бэйэтэ музыка, уруһуйун бэйэтэ музыка үһүөн бары биирдэр курдук. Онон бу табаарыһым Мохно этэр этэ, Хаабын да аһылаабат этэр этэ, музыка диэн ыарыы үйэн тухары кырдьыахха дылы ити кыдьыгыйдьа сылдьаҕын, отугута сөп эбит бу. Хатаа хатаа да хатаама билиҥҥээҥҥэ дылы дьэ музыкалыыгын ээ, бэйэн өйгөр билэҕин бу уонна дьэ ол. Билигин дьэ искусственный интеллект диэн кэллэ дии. Альфа көлүөнэ. Бу альфа көлүөнэ искусственный интеллект программа бэйэтэ музыка айар, бэйэтэ тылы суруйар, бэйэтэ иэйиини оҥорор. Биир итэҕэстээх дууһата суох, тыыннаах буолбатах. Онтон Кэлин өссө аһайыннаҕына билигин искусственнай интеллект музыкаҕа ити үс биэс аккорду, секвенцияны аахтахха биэс аккордары оҥоро олорор. Билигин өссө аһайыннарыахтара американецтар, японецтар бу нууччалар эмиэ улаханнык дьарыктанан эрэллэр. Сколково эҥин быһыылаах. Онно буоллаҕына бары эйгэни барытын оҥордохторуна да дьэ улахан эйгэ буолар этэ. Ол гынан баран бу киһи өтөллө-өтөллө ыллыыра, киһи сыыһа-халты ыллыыра бэйэтэ кэрэ. Ол суох буолар. Барыта наһаа таба буолар. Оннук эйгэҕэ ити баран эрэбит, ол буоллаҕына бета диэн эйгэ. Ол көлүөнэ кэлэн эрэр. Бу эһиилгиттэн бета көлүөнэ кэлэр, робот диэн. Ол аата искусственнай интеллект аҕаланыыта уонна робот эйгэтигэр барыы. Сотору бу маннык эйгэ буоллаҕына наукаҕа этэллэр дии, тоҕуһун бырыһыана таайыллыбакка турар диэн. Оннооҕор сорохтор 95 бырыһыана дииллэр. Ол аата бу биһиги хомолуок көтөрө космоска көтөрбүт ити пароход устара бу телевизор эҥин ити барыта 5 эрэ бырыһыан. Оччоҕуна да хайдах буоларый бу? Бу робот эйгэтэ искусственнай интеллект өссө хайдан-хайдан биир, икки, үс үйэнэн хайдах буоларый? Омуннаан эттэххэ Александр Македонскай икки аҥар тыһыынча сыл анараатыгар аан дойдуну атыйахтыы хаампыт улуу полководец олорбут олоҕун барытын халгынтан дуу, кэмтэн дуу оботторун ылан көрдөрөр эйгэлэр үөскүүллэр да Эбэтэр өлбүт дьоннор аттыбытыгар сылдьар буолаллар да Оннук эйгэ кэлэр дуо? Киһи кыайан өйдөөбөт эйгэтэ барыта олоххо киирэн эрэр. Оһуоба бу 21 үйэҕэ. Ону биһи баттастыбыт. Биһиги мин X көлүөнэ киһитэбит. Алта уон биэттэн 70 аастаахтарга дылы. Билигин Z-тэр бүттүлэр, альфалар кэллилэр. Z диэн эмиэ фонограмма кэмэ, технология кэмэ этэ. Ту иһин мир, улахан иномарка массыыналар, дьикти самолеттар иҥин кэмнэр этэ. Билигин буоллаҕына искусственнай интеллект эйиэхэ барытын оҥорон биэрэр. Отчуоккун, докумуоҥҥун, кэпсээн суруйуоххун баҕарар буолла кэпсээни эйиэхэ суруйан биэрэр. Нууччалыы сатаан саҥарбат буоллаххына, сахалыы саҥарбыккыттан нууччалыы тылбаастаан биэрэр. Деловой была деловой диэн кнопканы баттааххын эмиэ деловой гына дакылаат оҥорор гына суруйан биэрэр. Искусственный интеллект. Ону үгүс киһи бу холобура мин эйгэ X киһитэ айылҕаҕа чугас дьоннор биһи хайаабаппыт. Хайдах эрэ утарар курдукпут. Ол гынан баран хайдыы диэн хайдыы, ону эн бэйэн маҥкыйаҕынан ылынаҕын, хайыыр да кыаҕын суох. Оннук көлүөнэни. Билигин ити Илон Маск хайыыр дии Америкаҕа. Буотун Марска тиийэ барыам диир дии, ый анараа өттүгэр. Обратная сторона Луну ый анараа өттүн ким да билбэт, ону баран онно көрөбүн хайыыбын дии сылдьар. Бадьахайа. Оччоҕуна бу сүүрбэһис үйэҕэ Эйнштейммит Нобелевскай премия лауреата, Нобеля премия эмиэ лауреата, мин хаамай астынар киһим Макс Планк бу точка сингулярности айбыта. Хаһан эрэ бу чернай дыра кытыытыгар баар хабыс-хараҥа эттиккэ точка анньан баран мантан куйаар хаҕаламмыта диир кини. Онно маннык барытын таблица оҥорон баран дьэ аатамнарын суруйар. Ээ, протон ким диэннэри ити железо, золото оннук маннык атомнары барытын тоҕус кэрдииһи уруйар, аллара тоҕуһа, аллара барыта тоҕус. Ону мин үөннүрэн ыламмын, үөннүрүөм оттон үлэ оҥордум арай. Олоҥхо эйгэтин барытын, айыылары барытын онно туруоран истим. Айыыһыт Иэйэхсит, Дьөһөгөй, Улуу Уһуурун, Хотой Айыы бара турар, бара турар Үрүҥ Аар Тойоҥҥо тиийэ. Онтон ити алларалары эмиэ бу дуһуруйталаатым. Да тахсан кэллэ барыта. Олоҥхо эмиэ таблицаҕа киирэн бэйэтэ туора туспа наука курдук эйгэ буолла. Ол иһин Таҥара диэн испэктээк суруйбутум дьиҥ-дьиҥинэ. Аны ону-маны барыта кэпсээн бардым. Ол испэктээк суруйбуппун элбэхтэ ити кэпсиибин дии онно-манна. Ону булан наһаа оригиналлыыгын диэннэр утарсаннар хомотон тураллар. Чэ буоллун. Ити эйгэ хаалла. Онон музыка диэн наһаа улахан эйгэ. Бу бэйэтэ олоҥхо эмиэ музыка. Махапхараата, ити Гомер, бары-бары-бары-бары. Гэсэр. Билигин маннык буллаҕына музыкабыт буотун атын эйгэнэн атыннык иһиллэр буолар гынар дуу, атын тыастары дорҕооннору төрөтүү буолар дуу, атын бэлиэлэр үөскүүллэр дуу, наһаа хайдыы баран эрэр. Киһи көһүппэтэх өттүттэн хайдыы баран эрэр. Дьиибэ баҕар. Итирдик этиилээхпин, онон Мохуну туһунан түмүккэ этиим диэн бу наһаа аһаҕас, наһаа сырдык, наһаа кэрэ, кимҥэ да куһаҕаны баҕарбат, бэйэтэ оннук киһи этэ. Мохунууну куһаҕан диир киһини мин кими да билбэт. Аһыныгас, талаана үчүгэйэ, көмүс тарбаах, Дьиибэ да бу ол сылдьан фанераны маһынан, хаптаһынынан уонна звукоснимателлэринэн электрическэй гитаралары бэйэлэрэ бэйэтэ оҥороро. Үс гитараны оҥорбут үһү. Чуораан диэн оскуола ансаамбылыгар. Бу хайдаҕый да? Улахан талаан буотах да? Улахан талаан. Аны Чорооннор мунньахтыылар этиэм буолар холобура. Ону ити ити хоско мунньахтыаҕай дииллэр. Мохунуоба ханна да суох кырдьык кырдьык кырдьык. Арай Мохуну ороно кураанах. Чэ Мохунуга тиэрдэр инибит диир, барытын истэ сытабын ээ диир. Одеялатын анныгар онно кини бэйэтэ бырастыына курдук чап-чараас буолан баран онно көстүбэт да кинини ким да билбэт ытар эбит киһибит. Оннук киһи этэ. Омуннаан оҕус эттим гынан баран хайдах эрэ наар оннук кини эмискэ баар буолар, эмискэ суох буолар. Наһаа да көрүдьүөс суруйдаах этим. Онтон ол Чиркова Валяны кэргэн ылан баран Модукка баран сыбаайбалаабыппыт. Онно бары баран үчүгэй баһылайбы буолбута. Онтон дьэ биһи холустуой олохпут ардыбыт атан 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 атан. Ол мин эдэр сааһым үчүргэнэ арыыларым мохнуолара кэлин түспэдийэн бардаҕа дии. Сөп буолла. Мохнуону мин оннук эдэр сааспын киэргэппит киһинэн саныыбын. Уонна киниэхэ наһаа улаханнык махтанабын. Чэ, бүгүҥҥү үс кэпсээним инник буоллун, наһаа элбэҕи лабаҥхалаатым быһыылаахынан баран ис дууһабыттан кэпсээтим.